ราดีเนี่ยจะนั่นลูกโซเชียลเนี่ยอิโมชันนัลเดเวลลอปเมนต์บ่ให้ไปลงลีลาอย่างเราฟิสิกอลเดเวลลอปเมนต์เนี่ยปัจจัยจะนั่นลูกด่านอ่ะปีเก็บบีพอดีมาโซยังโซเชียลเนี่ยอิโมชันนัลเดเวลลอปเมนต์มาตัวบาเยจีเลยสุดอ่ะแต่ชาตุรีเนี่ยเป็นลูมิโอนี่ทายามันเลยบ่ดาวตินอยู่เรียกยากาโซเชียลเนี่ยอิโมชันนัลเดเวลลอปเมนต์อันนี้มาแต่ชาติเวลูเปลี่ยนข้ามาจนเราหน้าบ้านบ้านแต่คู่กันจนเราเลยมีด้าซูเนาะอากูยังมีด้าซูเว้นในเนี่ยเป็นลมอยู่ปองเต็นเซสันยามเลยถ้าก็จนเราปองเซนแต่คู่ส่วนนอกจากคู่ว่าจะรอโซซายตี้ลูพ่อสีบ่เนาะอากูยังกูในไทยเนี่ยโซซายตี้มาจนเราเป็นลมอยู่ล่ะปองเต็นเซสันยามเลยถ้าก็นอกแท้เนาะจนเราเลี้ยงอะไรไปในไปพี่เต้แล้วลูเดียวจะบัวมาดีมีด้าซูยังตั้งแต่เจนี่สุดแล้วก็ยี่บาทแข่งกันมาจงสีเลยลูกเดียวว่าเปล่าเปลี่ยนส่งดีพิเศษเปล่าเปลี่ยนยาตัดดีพิเศษอ่ะบางคนไม่ชิวเดียวเท่าสุดบัวแต่เปลี่ยนเสียก่อนแล้วจังลูกอ่ะลูกเอามีลาเล่เล่บางทีก็โดนหมดช่วยยังก็ปูบีรอแม่เล่เล่ไปเลยเนาะอ่ะก็ว่ามวยสีลูกอาณาสีลูกลูกเรียกก็ลาบางแม่บ่ถ้าเด็กแก่น่ะโดดโก้ปะก็ลูเรโก้ตัวเนี่ยตัวเด็กว่าบลูมิโอชินเดนนี่ทายามเนสุเอยาโก้งงเอกเรก้าจ้าจ้าหน้าหน้ามันติงยูเกย์ยังโก้ยังงวยเนี่ยโก้ยังเชียงว่าเจ้าหน้าลูเรียป้าหน้าพี่บีรอแต่แกโก้ยังเนาะลูบอมาแต่ย้อนเส้นเนี่ยป้าหน้าเนี่ยหามิโอจุนลูกามาพี่ดามิโอรีพี่เด็ดแต่ส่วนลูบอมาก็resocialization ဆိုတာကကျွန်တော်တို့အလွန်တရာအရေးကြီးပါတယ် no man is an island เนาะအင်္ဂလိပ်စကားပုံရှိတယ်လူဟာတယောက်တည်းနေလို့မရဘူးလို့ပြောတာအဲ့တော့အပေါင်းအသင်းနဲ့နေရတဲ့အခါမှာအရွယ်တစ်ခုရောက်လာတဲ့အခါမှာဒါကိုယ်ပတ်ဝန်းကျင်ကိုကြည့်လိုက်အရွယ်တစ်ခုတွေ့လိုက်မယ်တချို့လူတွေကပေါင်းနှံဆိုင်ကြီးမှာတော်တော်လေးထူးကျွန်တယ်ဒါပေမဲ့တချို့လူတွေကျတော့ပေါင်းနှံဆိုင်ကြီးမှာတော်တော်လေးပြဿနာရှိတယ်အများပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်လင်းလင်းရိုးသားသားပြောရရင်မြန်မာပြည် setting မှာတော့ပေါင်းနှံဆိုင်ကြီးဘက်မှာအားနေတာပုံများတယ်เนาะだめวันดาเสียก็ชายก็တော့မပါဘူးပေါ့เนาะဒီတဲမှာ special trainer ล่ะဆိုတော့เนาะဒါတကယ်ကိုသူတော်ကောင်းများစုဝေးရပေါ့เนาะဘူမိနဲ့တန်ဆိုတော့ဆက်ဆံရေးကောင်းပါတယ်เนาะဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကခုနလိုမိမိရဲ့လူဖွဲ့စည်းအတွက်ကြတော့ကျွန်တော်ဒါကိုလေ့လာအဲ့တော့ company မှာတရားတရားတွေ့ပြီးဆက်ဆံကြရဲဒါက society ပေါ့အဲ့ company မှာတရားတရားဆက်ဆံတာအဆင်ပြေတယ်လို့အိမ်မှာလဲ family မှာလဲဘာဖြစ်ရမလဲအဆင်ပြေရမယ်เนาะဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့က social နဲ့ emotion နဲ့ဟာအရေးကြီးတဲ့ကျွန်တော်တို့ဖွံ့ဖြိုးမှုအစိပ်ပိုင်းတစ်ခုဖြစ်တယ်နော်အဲ့တော့ဒီ socialization နဲ့ပတ်သက်တဲ့ process တွေရလဲကျွန်တော်တို့က society မတူရင်မိသားစုတွေမတူရင်ကွဲပြားမှုတော့ရှိမှာဥပမာ American စံချိန်နဲ့မြန်မာပြည်မှာစကားပြောလို့မရအောင် American လူဖွဲ့စည်းရာပုံစံတစ်မျိုးလေကျွန်တော်တို့ရဲ့လူဖွဲ့စည်းရာပုံစံတစ်မျိုးပေါ့နော်နောက်မိသားတစုနဲ့တစုလည်းမတူဘူးဒါကြောင့်မလို့လိုက်ပြီးတော့နှိုင်းရှင်လို့တော့မရအောင်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့က compare တော့မလုပ်တဲ့မတူညီတဲ့အရာတွေပေါ်မှာကျွန်တော်တို့က compare မလုပ်နဲ့ဒါပေမဲ့မတူညီတဲ့အရာပေါ်မှာဘာတော့လုပ်လို့ရလဲဆိုရင်လမ်းတော့လုပ်လို့ရတယ်နော်လေ့လာလို့တော့ကျွန်တော်တို့ရတယ်ဒါပေမဲ့နှိုင်းရှင်ပြီးတော့လူကနှိုင်းရှင်ပြီးရင်ဘာဆက်လုပ်တတ်လဲ copy ကူးခြင်းတယ်လေ compare လုပ်တာက copy ကူးဖို့ဖြစ်တယ်လမ်းလုပ်တာဘာအတွက်လဲสีเนี่ยပဲစမယ်စီเนี่ยတခုကိုတင်ယူပြီးတည်လာကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်တော့မလဲအဲ့မှာပြောင်းလဲမှာဗောအဲ့တော့အဲ change ဒါကြောင့် compare လုပ်ပြီးတော့ compare ရရင် change ကိုတွိုင်းမမှန်ဘူးเนาะဒီနေ့မိဘတွေက change ကိုလိုချင်တယ်ကိုသားသမီးအပြုမဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့သားသမီးကိုဘာလုပ်ပြလိုက်လဲဆိုတော့ compare လုပ်ပြလိုက်တယ်မှားသွားပြီformula ก็อะหลุมะลาวลูโอ change เสียจริงๆลั้นลุกค้านยาเนาะ compare ลุกชินหา copy ลุกค้านน่ะဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုယ့်ခက်လေးကညင်းဆန်မယ်အကယ်၍မညင်းဆန်ခဲ့ဘဲနဲ့ copy လုတ်ခဲ့ရင်လည်းတင်ငန်စိတ်ဖြစ်တယ်เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က copy ဘယ်တော့ကောင်းကောင်းမူရင်းမမီဘူးလေเนาะရိုးရိုးလေးပဲကျွန်တော်တို့တောင်းကျွန်တော်အစိုးတော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နာမည်ကြီးအစိုးတော်ရဲ့အတန်နဲ့တစ်ထက်တည်းဆိုနိုင်တဲ့သူတချို့ပေါ်လာတယ်ဒါပေမဲ့ခဏနေပတော်တာပဲရှင်းရှင်းလေးပဲလေဒီအတန်းနားထောင်ခြင်းမှာတော့ original လူပဲနားထောင်မှာပေါ့ဘာလို့တုံတုံတုံတီ copy ကိုသွားပြန်နားထောင်တော့ပါလဲ
Tetapi luar tu bangsan itu luar sienna ni dapat bawa siro, jangan luar langlo kai me. Ini langai luar dia yau piang le dia cingu tu ame, peroma kumpel lo bi kopi lo dah go ame bi ni. Nah dah jono lo ye ji de, jangan yau le jamu lo, nah dah ga jono lo, nah mai ni jangan yau pi de, dah ga jono lo, nah lain lo ame jangan yau di masih. Terus social dan emotional development jangan main kau me primary ni secondary primary aja lo balas sura kau ya mida tu tuh ema si de lumu bau ni sesang ego primary lo kau le asa kena ubo tang jangan lo kalau dia awak kena ub di bawa ni de ma si de ya primary socialization atau primary apa je kalau dia bau jangan lo nanti use le tu di mana tu nak learn betul lah copy mau no kalau dia copy malu kau mana จังลูกน้องตะขายยายกอบีอ่ะแต่ยายมีบ้านตะขามาขายเหมาดูตัวคอมเบลล์ดราก้าคลีโก้กอบีลูกขายนั่นแหละดูดูไปนั่นเองมีพี่อะไรก็คลีโก้เอริลูกตัวตู้โคลูพี่อะไรสักอ่ะตอนเดียวมีมาลูพี่อะไรดีสักเอาเตจ้าปั้นชาจิตู้โคบ้าเลยควายเท่าไหร่ ตู้เนี่ยโคราชัวร์เลยไปยามมาเก่าแต่คู่อะไรตู้ยี่ไปยอดเลยโคเลยโคไงดีอ่ะเสกโคตัวตัวดีสิเดอ่ะตู้เรามาถ้าโคเอาโคพี่อะไรสักอย่างมีมาสักอะไรเดี๋ยวจะจีจีเลยอ่ะตู้โคไงนะอ่ะตู้อยู่เปียงโคกันนะบาร์ดี้เวชีเลยมาลูกบ้านเนี่ยจะนอนลูกน้องดาวจะนอนลูกอ่ะคลีเรโก้เต็งอยู่ไงไหมเนาะเปล่าเลยสุดหรอกก็ยังมีดาวจูดเวมาเว้ยมีดาวจูเวนี่เนี่ยลูกมีจูนอนลูกเปล่าเนี่ยเสียสัญญาเลยไปยารีฮะ มีด้าซูด้วยมาเล็กขนาดนี้อาจจะมุ่งเจนิพี่เดไปยารียาเราไม่เข้าบุบบ่ส่วนด้าก็จะนั่งรู้ว่ามีด้าซูด้วยมาสาบีรอโซเชียลในอีโมชันในเดเวลลอปเมนต์ก็ฟังดีชินชาบีอ่ะแต่ก็ไอ้ไอ้ไปรีมารีมาฟังดีชินไม่ใช่ไหนเองเซคันดรีมาเป็นต้นอะไรหรอมาเซคันดรีเราเรียกอะไรจะตัวเอ็งเอ็งเป็นยังลุยพี่ตัวเอ็งเป็นยังลุยเนี่ยที่ด้วยเสียงเนี่ยไปงานเซคันดรีแล้วไอ้ที่มาจะนั่งรู้เรื่องบาร์เรสตัวตัวนี้ก็จะหาว่าอุสุเรศีลามะ
Adi do. Lu dia wa ayang itu no luga no ay makan aku si bayi ni di niar eh. Ngan ni cawla bi, caw ni ame ayu ayau la bi, muzo, caw sate bi, no alon ni nau cawa itu sen, caw macam kezah bori si lame, siapa siapa mai bangun sesuatu si lame, ayu ame itu sen caw bi deh, caw longan guna guna. So dawshau social ni emotion ya, dawshau gua dua carry lek dua mati di sini. Adi do. Primary lo kore, aima dega, di social by emotional by ma, ane gel. Social ane le suraga, ma pounten tapu ko. Emotion ane suri be a, pobia ten ne, sehlo sha kanzamu go, ma pobia nai na. Uma jono lo ga, doda ma pi ten ne kisa ma doda pi damyo. Doda pi ten ne kisa ma doda ma pi damyo. Shedding a gazama, Meshedina, Meshedamu. Meshedding a gazama, Toshedamu, ha, emotion ma de lucore. Social man, emotion maramaduno. Social maras lagaja, the charti yawne petted. The charti yawne, a two de gua, shin to a beer of mani deda. A simpy on mabounta dago, emotion so social mare lucore. Emotion mara jaro kuna kanzaja bang, to miane or de masino. Umar tu mian alu awa wane leh cuma kau dah hiha alu, malu dia nak hamil. Tapi cuci leh, jom ingat tu ibu leh, jom ingat jauh naik dia jauh lemah alu dia leh, lemah tu insya mahalah awal leh bateri biru leh, man, mana, bateri, no, kalau pin bateri biru, no, tak kaya jadi macam siapa orang taruh sih. Tapi cuci leh lagi hiha alu leh lusi, angau dia. Macam ni, dah kau di ni ama di emosi ama piatin ule, tu no biar aku, no, dah tu mida tu sih leh, belum pergi pi, lah. So di dalam ni apa aja jenah lupa ada emosi ni. Tapi contoh sih, tengah ni usul lagi tuan me. Alam wa, no tuan tu pilih pilih sini, tapi tu lori dia kah, alam seni tuan ramai. Alangkah mayu ni jenah social pengsan, mayu ni emosi pengsan ni yang pilih lari, nafsu tu yang lade. Tahu, ada ya alam di le, ini asal biu.
Kayong jono lo ga ugly truth ra shi. Yau so do aman de ya bo. No? Aman de ya dan ya ma cho bu. Jono tin na ga no? Di aman de ya dan di akong long ga beautiful phit ma tin na. Ma ho bu. Ugly phit de ha a mya yi shi. Ai de kya ta khu a ba le so ro. Pyatana a mya su ha. Mi da su ma jono sa ga ja. Bell set be there wire so a jong ma set be or there be g twa la be or now so long and going tea yaw la de and eat harry pit. Then what you know, look up. Me dazu boa ma daddy go titi yaw yaw. Cha cha na na shimpia don't think that poha along ye g that you know, look say bind the coon in eh? She just ra do ya. Then what you know, look up. No primary yaw me dazu up here to eh? John Lua, no, this ain't one to abu. Secondary margin loan, pari pala bilezura. Midazu and Mahode Luji in a blue sasam. Cook a lady alarm, no, I'm a sasan dabuno. The jamlo, cook a limura gumabura, the chocolate of blue bureau, the yaina bebio yard. Cook a little yanimatin only. To Miakaleja and tea, to Miain dollar, eh? The children, you need your arm and up your bread, and nickel little yaina and blue thin hale elam. Luji mounti then. Secondary socialization, ma? Anera. แต่แม้แต่แกเนี่ยจังเราจันทร์ซึ้งซ่ามาเซคันดรีมาอ้าเนราดิไพรเมอรีเนี่ยใส่เนี่ยนะไพรเมอรีมาဖြစ်ခဲ့တဲ့အရာကเซคันดรีကိုဆက်ပြီးပါလာတာအဲ့တော့ไพรเมอรีမှာတော့မိသားစုဝင်ဆိုတော့တည်ကြီးခံကြတာပေါ့เนาะဥမာကျွန်တော်တို့မိဘလိုပေါ့ကိုသားသမီးစုပူနေတာဘာညာကိုတခါကျရင်ချစ်စရာတော့ကောင်းသေးရဲ့လीစိတ်ကြည်ရင်ပေါ့เนาะအဲ့သူများခလေးဆိုရင်တော့အာရုံနောက်တယ်ဖြစ်တာပေါ့မတူးလေလူကเนาะခလေးချင်းတ
jangan luka tiga isi dah, bu, no, tu mian biasa, kan yang ada de. Kalau itu lemak awam bu, tak kalau itu, eri yang terapi jila lu, nampak longan gua ni jauh biasa bu, longan gua ni mah, mah bau mah, tenda dia tu dia mian isi ya, no, jangan biasa. Jangan jangan kau kan longan gua ni ker, mian isi jangan tu ya, ayuh ayuh tak ku yau ni, bi ku di lu ni mah bau dah. Jangan tu cuci tu jangan belum ni dah ye kan de. Pernah mian zaman biasa bu, ni dah ye kan de, tu biasa biasa nanti lu. No, tahun jauh tu juga bangun tu kurang sih ya le. Sekarang biar lu le, mungkin ada lu berdua macam buat le. No, ada juga balas suruh biar ini pada nak siapa lu. Tapi biar mana, dah juga. Eh, sosial kau ni lu jauh le, tu mungkin biar ini alam biar lu. Tapi ini biar apa, biar mana tu biar si jenis tu lah. Tahun jauh lu ka, dari kali ye ciri jauh kan kan apa sih deh. No, ni buat mana dari kau gayu masai kain ciri dia kah mana tiga dia. Baru tu nak guna biar kita dibaca kali, sekarang kangen mahu membiar dah ini, ayam yang dah dibaca mah. No, siapa yang tu tu rumah, sekarang semua biar dah biar, sekarang apa luna, yoga tu wajah dah siapa yang pun ada macam ni deh. Ingin ni ada di bawah ber, taro taro ber biar tu muda bu, biar lain le dua tu obat balapan le, no, dedo, kalau mama mama ten ten, sekarang kau dah le alu biar alu pih bu. Baru di bawah kejia, tapi pih jangan luar globalisation pih lara, luar apa obi atau sensitif pih lara, luar yang sejati mah, sejati memuri, no, atau dua dah pih muri ya, agau nih, hari kama dia ni tu yau jangan, tapi ni kan ni yari ya, yau lara. Dah bahu popular sura, social macau ni, di bawah ke mah, tapi ni yang masih lor. Tahu jangan luar kelir dia wah, jila lu, justru sepanjang pih lara, pangdeng sepanjang ini macau musuh jangan luar. Nengeri aja nolu, kah tu lu ulang biar aja liri mah, lu dua hari sura aja mih aja nolu, tu iya. Tapi cuci aja biar mian bo. Tapi cuci kali ya secondary mah deh sembi. Abi ni nengah yang kau ni, eh yang ni mah deh. No primary, elu mih aja mih bah nahl aja kah. Sebelum aja dahal bo. No, dah tu nol sih ni be. Elu kali mih aja social mah, tiri elu biar lu yala. Macam mana? Bajang la sura secondary mah okay ni ya sura social kau ni, tapi ayah lu ni mesti aku sura aman nol social mah kau nama, tapi ayuh tadi dia lu korai lah, ayuh ni dah ayah, ayuh la sura ini dia mula tebi lagi po, no, mula yang sura teja po di dalamnya, ayuh ni dia sura, no, tahun jono dia kapi ada naga, ayah social kau biro, abby mah kau nama and dia sih, ala ajar ayuh ramah udah no. Alah, degil aku ane je pihdua. Alah, elu lumiu jono belu khole, angel elu khole ni. So, ini mah tu jelang jelang ni. Abi yang kan lah, abis tu cina.
mayin sai nai bu aim ma ja yin swa de aim ma ro saka ri phong phwe un pyo a pyin yaung ba pyo ma ti do lu ja de tapi phi naw lu ma to do no aw lu au tu ne so yin naw naw be twa thai chin de daw be kat chin de sait di phet la ala secondary thi da ala pou so da no daw chan secondary ma okay pi do aim ma a sin ma pi da ga no ta phat ga chan lo ji yin sait do shauk sia ra hou be me wan da sia ko ka le ye social phwin pyo mu ha man ne no ကိုကိုရွေးနေတာเนาะအဲ့တော့နည်းနည်းအဖြေရှာပြီးတဲ့ပြီးလဲโอเคသွားလိုက်မယ်ဒါပေမဲ့ကိုနဲ့အိမ်မှာဘယ်လောက်အဆင်ပြေပြီးအပြင်မှာအဆင်မပြေအန်ဒီရရှိတယ်တောင်းကျွန်တော်တို့ကမိဘတွေကတိတ်ရွယ်ကြီးဝါရင်တော့မိဘနဲ့ဝေးွားတာပေါ့เนาะမိဘမလိုက်နိုင်တော့ဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်စေကျော်တက်လောက်ဆိုရင်မိဘလည်းလမ်းမိတယ်အဲ့ဒီချိန်မှာကိုယ့်ရဲ့တာသမီရဲ့ပြင်ပဆက်ဆံရေးကိုအမြဲတမ်
ပါတယ်တိတ်များလာရင်ကျွန်တော်တို့ကမကောင်းဘူးပေါ့တော့အရွယ်ဆိုတော့ကရက်မသွားဘူးလေဒီထက်သူဆက်ကြီးလာမယ်ဟောဒီထက်ကျွန်တော်တို့ကြီးွားတဲ့ခါကျရင်လုပ်ငန်းဝင်တွေရောက်တော့မှာလုပ်ငန်းဝင်တွေရောက်ရင်ဒီပြဿနာအကြီးကြီးဖြစ်တော့မှာဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ငငယ်ကလေးကပရိုမရီမှာတအားကျွန်တော်တို့ကလေ့ကျင့်ထားပြီးတော့စကန်ဒရီမှာလည်းကိုကအကဲခတ်ပြီးတော့တခါလေးကြီးဖို့လိုတယ်เนาะဒါမှမဟုတ်
Dariga, Kalebo Maria, Yolong Bonnie. Baudima Jerome, Naku Quay, Harris Rolly. Tanga Jin, eh, a boa, a dog Niamadu. Oh, Kale the Yaham. Dazain, Luji, or Sassan, and Dazain, the Najun Sassan, a Yadabons and a Pitella. Mapitin Boo. Tanga Jins are you a dule? You had to was the Sassanale, Luji, or Sassan to Tassan, as well as money, Billy. You had to Jim Yan, you de Nida. No, the Rabio, no, the card, and Mahobu Alaya. The Todu, eh? You had to the Indian Abon and Luji to Sassan. Belujim Zoe, ah, the Harat and Gajin Bound up on Alla Lema Mambo. Down to Lua Secondary Mara, Luji, or Blue Sassamle, Tangajin, the child to the Blue Sassan, Aladi was Secondary Major Luga, teaches children, then Hama Khalid. I mean, I don't think of the mountain Java, not about Luji Zoe, Lujima Blue Dom, don't get all of Putin Jare. Don't get all the Lujima, but do my karma go with Diono. Who not by Khalidia? She don't. Lujia Biancon be the Arabic. But then I know. Oh, Belupia go Lemadino. But yet, if I say loud, I'm the man. Could not buy to Nelly Lali Lura, or no. A young editor with Piella. Don't get all by Yam, Lujia Dora Nea China, not a young or Pia. ตะยะตินจ้าแก่หมู่เลยบ่เนาะก้าวเนี่ยย้ายได้จองชื่อแล้วต่อทุกข์ก็บาเลยสอรู้สอโซไซตี้กูญาติมาเนี่ยญาติมาโซไซตี้ไอ้โซไซตี้มาเบยยาริโกลักขันพี่รอเนาะควอเรทซับเทเบิลควอเรทสนาเอาท์ไซเดอร์โฮมเบยยาโกจองลูกอ่ะเนาะลักขันနိုင်ဘူးเบยยาโกลักขันနိုင်နေกูအိမ်ပြင်ရောက်သွားရင်အိမ်နဲ့အိမ်တွင်းနဲ့အိမ်ပြင်ဆိုတာမတူဘူးအိမ်တွင်းမှာတချို့လုံးလို့ရတဲ့အမှုအကျင့်ကိုအပြင်မှာလုံးလို့မရဘူး ကျွန်တော်နမူနာတစ်ခုပြောမယ်တချို့စကားပြောရင်အိမ်မှာအကျင့်ပါလာတယ်ဥမာအိမ်မှာမိဘစကားပြောရင်မိဘဘာပြောပြောမိဘဆိုတော့တရားရင်းနေရလေဘယ်လိုပြောပြောလဲမိဘတစ်ခုပြောတယ်အင်းအင်းအဲ့အမှုကြီးကအပြင်ကိုပါလာရယ်နော်တိတ်ရိုင်းတယ်ဒါတော့အပြင်မှာလူကြီးဆရာနဲ့စကားပြောတစ်ခုဆိုအင်းအင်းဟုတ်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့မပြောတတ်တော့ဟုတ်တယ်လားဒါတော့အိမ်မှာလာခွင့်မပြုနဲ့မိဘနဲ့စကားပြောတာအင်းအင်
jinnya tu le, in in tu lah ipi dah de. Jangan amai jauh mula alam yo le. Macam ini apa ni tu alu biar ni lah. Macam lezat alu mahal bu. Jangan bawa ni bi. Kau bawa biar in in. Alu mahal yang lu de. Yang hal de. Tahun jom lah primary ni sekarang dia cai ni lah. Ini mana ni ka? Yudaya me pungsan ni, yudaya me pungsan ni tuat habu lu le. Oh, tahun jom lu akan ni udah ka? Sesan ni yari bu kuai jabi lo. Minta fujun alu tuat. แต่ถ้าส่วนนี้ที่มาเยี่ยมจริงๆก็คุณน่ารู้แต่ลูจีเลี้ยงสิเด็กแต่เงี้ยจริงๆไม่ได้สิหรอกไอ้ที่นักคู่ลงกูแต่แทนได้รอตัวมันนี่นะคุณน่ารู้เนาะเขาแก่เขาแก่เมียแรงอ่ะแต่เงี้ยจริงๆสิมาตีบ่าวอะไรมาเขาอินอินอ่ะลูไม่พิจารณาอะไรมาเขาอ่ะแกยังรู้เพียงตัวดีเว้ยเว้ยแต่เสียใจแต่ยาวไปเลยที่เว้ยมาตัวถ้าเดาไม่ถูกมาคุยจัดได้ยังมาไปยังชัดได้ยังน้าไปยังไม่ไอ้แค่เดียวแต่ถ้าส่วนนี้ Pancha dah meli. Tapi dah yang kekaya kita mau ni.
ကိုကိုကိုကရွယ်တူဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုခေါ်မလဲ။နော်ကိုအကိုရွယ်အမရွယ်ဘယ်လိုခေါ်လဲ။ဆရာတော်သူ့ရဲ့ဘယ်လိုခေါ်လဲ။ဒါအကျမ်းမြစ်လူတိုင်းသိမယ်လေ။အဲ့လာတော့မသိနိုင်မနဲ့အကုန်လုံးရောကြိတ်ပလိုက်တယ်ဆိုမဟုတ်ဘူးလေ။ကျွန်တော်ဒါကသူကရေဝူရကျင့်တော့ဘာမှအရေးမကြည့်ထင်ရပြီ။အဲ့လာကောက်ဖွင့်ပြောမှုမှားနေလက်ခဏာ။ဒါဆိုရင်ကလေးတယောက်ဟာအရွယ်ပေါင်း
chojo le alago makwe de da amya yi shi da no da to jao lu a social na emotion na a ne jin ni ye lakkhana ri ya ai kuna ba ma houte in in houte kae law ma ron paw ni bi no da to jao lu wa sai pinya ma ro jao lu a be ya ko ma let lu sa be paw paw yoy yoy ne jaw phet twa lu ma ya lu tiao ye ne bong thai bong pyo so bong ta khu jin si dai ko jao lu ga ga yu sai bi ji ni ya ba jong le so ro ala ha tu ye sait ko မြင်သာတဲ့အရာတွေဖြစ်တယ်စိတ်ဆိုတာကမိုင်းကအင်ဗစ်ဘယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကလူတယောက်ရဲ့မိုင်းကိုသိဖို့လိုတယ်အဲ့တော့အင်ဗစ်ဘယ်ကိုသိလို့မရဘူးအင်ဗစ်ဘယ်ကိုသိဖို့အတွက်ကဗစ်ဘယ်ဘက်ကချင်းကပ်တာဗစ်ဘယ်ဆိုတာကဘီဟေးဗီးယားလေနော်အပြုအမူနောက်တစ်ခုကပါလဲဂျက်စချာကိုလက်နော်ကိုဟန်လက်ဟန်မန်နာစ်တွေနော် တခြားလူတွေနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာပြုတ်မှုတဲ့ပုံစံတွေပွဲတွေသွားတဲ့အခါမှာပြုတ်မှုတဲ့ပုံစံတွေမန်နာစ်တွေအဲ့တော့မန်နာစ်တွေဘီဟေးဗီးယားစ်တွေဂျက်စချာစ်တွေအားဖြင့်မမြင်ရတဲ့လူရဲ့စိတ်ကိုကျွန်တော်တို့ကမှန်းလို့ရတယ်เนาะဒါကြောင့်မို့ဒါလေးတွေကျွန်တော်တို့ကကြည့်ပြီးတော့ငငယ်ကလေးကဂရုတစိုက်ဟာလာဆက်ဆံတတ်အောင်เนาะနေသက်ထိုင်တတ်အောင်ညီမပြောက်ကလေးတွေတော့များကျွန်တော်ကြည့်ရမှာမန
mau no. Belujis sih ma pipi, wong nain jian ni dah le, amni dah bulu kau le. Tengah le ayam biau no, ngah yang le ayam bau no, coba la ka, tida le ayam yau bi. Taro ma lujis tu ma sih ma wong nain jian ni dah. Tadi ni am hold on, tu ati ni level ni tu apa no? Nada mui jauh le jono luar kuna lo, yang go, no, tak kuku tu ye, siap yang, siap je lona bo. Alah aku orang wah, tapi siapa dah le makan no? Tapi siapa dah le social ma piatan hasil dia. Asyam masih jalan piatan hasil. Tahun jono, ayah sunna pagu, mayau bene, mizi ma beri berawa, no, kelak ma jono lu pun piut dah aw. Amia aji jono lu angenge grega, kayu sai biro, cishu bo, lu ada, no, kali dia. Tahun jono lu social wars ni, no, dah pounding sesang muka bawa. So di masa jono lu, no, balik jono sim le sura. How well we relate to others, bo. How well we fit into our family and social world. Koye midazu dwe mao, koye pangten sa sambu pienpa gaba ma go, anwin gwenja. Kuna jano piyore ya ga, anwin gwenja po. Luji o luji lo sa santada. Lunga go lunga lo sa santada, anwin gwenja po. Luji o luji lo ma sa santada po. No? Yuedu o yuedu lo ma pangten da da ga, fit ma pita li. Tapi ni juga jono miayi tu yah. Lengan gua masuk le miayi tu yah. Atau luji usah sana ya, pungsan macam ni. No jono lu angeri miayi tu yah. Tapi jom lu jono lu takhay jai tu yang le yah. Tiru le ji gap si labu lu mulebo. No, dalam tu usah takhay jai kuat jono lu tu logo, orang tu tengah le kami itu jono tu lu yole sim yah. Kuat dia lu mah jani mah mabu, tapi mah kau le dia lu tu kuyau lah. Kuat dia lu mah kau ji gap umi yode dah yin. Tiada mungkin yang mengasal lawan. Kau luji pelabur lawan mana? Kau awak luna kau belum mungkin sesama mana?
เนาะดาริยาจนเราว่าเยวยาจีเนาะอ๋อลูกว่าใส่ไม่จีโลผิดตาไปสุบิเมอะหลอรอเมียนเปียวลุไม่เอาบ่าวซอใส่ไม่จีใจจนเราลูกก็ปอกกวยถั่วลุไม่เอาบุเลยอะล่ะโซเชียลอีโมชั่นล่ะอีโมชั่นไม่ติดบุกอมรีแลไม่ติดบุบ่าแลไม่ติดบุงาลูกว่าใส่ตัวเปลี่ยนตกๆๆเปลี่ยนมาไปสุยอะล่ะอีโมชั่นมาเลยล่ะอะเชนนี่ไม่จีตาดูจีแลน้ําแลอูเฮเปียวเสียชินเปียวเปลี่ยนมาไปสุอะล่ะอีโมชั่นไม่ไม่ทิ้งไหนน่ะ ถ้าส่วนจริงเราก็อยู่ในคู่ยาวลาบีมาดารีมาเที่ยงสามประมาณบุรู้สึกเราก็เที่ยงไหนอะไรวันใดเลยเที่ยงไหนอะไรวันไหนเลยเที่ยงไหนอะไรอะไรอีโมชั่นมาข้อจริงตอนเลยไปข้ออะไรมาเบียวจริงตอนเลยเบียวอะไรไปโซเชียลไปนี่คู่กับกับอะไรมาลูกมาเบียวจริงลูกมาเบียวอาจจะกงเยอะอยู่สิเนาะจังลูกก็เราเสียเป็นอย่างชิวจริงแต่ตั้งนานเลยพูนพิมพ์มาเลยละแต่กงจะมาบุ อารมณ์เราขับเบียดเบียดไปเนาะไม่รู้เนี่ยนามังอารมณ์เราไม่จีดับบุเปลี่ยนใจชีวิตเปลี่ยนมาไปอะไรมาไม่รู้แต่จะบอกโซเชียลในอิโมชันเดเวลลอปมาเอราเดนนี่รู้อะไรผิดอ่ะปัจจุบันเราจะลูกอ่ะอารมณ์เปลี่ยนหันสองให้นางมาบุเนาะหันสองมุจงอาเบย์นางมาบุแต่ไม่รู้มีอะไรปองเนี่ยเสียสันเนี่ยข้ามมาเตียงเนี่ยเตียวที่กันมุไม่ผิดเบนเนี่ยเตียงเนี่ยเตียวเสียเอาเสียไม่ผิดสุดเบนเนี่ยแต่ไหนจงลูกอ่ะเต้นเต้นเมียเมียปองเต้นบุดีรู้อ
shop bayar kashi de, no, malay orang dole, malay bayar kashi de, apa yang udah boleh ni, no, korang awak tu mian light habi de, bawa pipi, tuan tu mian kor, ekor le light bayar pipi, macam ada naik zon jauh habi, dah mula je jono, lalu dah ye social kau ni depo, tuan social na emotion macam jono, lupa cecia cini di, ni di mata ye ciri apa ini pipi de, no, dah tu jono lupa. Social and emotional development mah, no, cuma tanya ni macam mana bahagian le sura. Oh, tu kan ya, tu apa hari ini lalai sura. Bonding attachment. Perkara tu ada aja, no, di tu ada aja ni cuma hari ini lalai. Self concept, kau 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 belu, kau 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 mien apa? Self concept, kau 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 belu kan you le. Personal identity, confidence, alari kah kan ya usai. Tadi tu jenolok ah, di mana tu apa biasa jenolok so, social and emotional development tu apa tu, ye ciri aja dia, di awak aja dia, bonding and attachment, self concept, personal identity and confidence ka, ada yari ka social and emotional development ko pi sini yari. Tadi ada yari macam jenolok ah, learn luai ini, social and emotional luai lah, ada awak aja dia luai luai. Kau tu apa sih dia boleh no, mau jangan kau nak bayar macam social Aku makan nala, mesti ibu. Emosi makan nala tu je, baju makan nala mesti ibu. Kau tu jono pilih apa? Adi ayari luar ni lo, jono lu pilih deh kaisar. Kita tu adi ayari tu jono ni lihat habi cici ame, bukan? Kita bonding attachment tu cici ya. Tu ada apa? Bukan attachment, jono ayang tu tu ada kamu. Kita di masa ini jono lu ka deep feelings bukan? Nasanya ni kan saja deh, no? Bajam ada sura, miba. Tu mahu ini kelir hanya tu. Tu ne kelir jare masih deh ha, no. Alagoh ya jenaloga bonding ne attachment. Apa sih pilih lah re tu ga nasi ne kan saja. Luang biaya no, no di tu ada amu pilih sih apa sih kelir ha. Tu ne tu go thine miba thine kelir hanya jare mas nasi ne kan zamu tak kuasa biro pilih lah. Ari attachment ga, no, jenolok di, kelihatan awal jenolok di kena u, no, aliman sih mac jenolok amiai thagu biure, no, bayi le soin u ma, di celeri par, skin contact sura ga, atajin tiada biora, no, down kelihatan go, tiyen tiyen ipo epa drama maabule, alaga bazo attachment go pi sira, di kau ni jangan nanti cima pi lama social and emotion go thagu biure no. Tahu jono di celah dia mah, luar ceci ini, social development mah, piada nasi. Tahu nampak dia, no skin contact luar, no smell bo, no tak, no aneh ni bo. Dari aja jono luar luar dia, no tak cuci orang kelih buah mah, apa ye, no aneh tak kudu sesuai ni, no, mah apa ye dah baru, no cuma cuci sebiji ni tahu dia bo, domo le, aneh ye mungkin ada kuku bo, no. Soal ni ya soal ni, nama tu cila ya kamu. Alu anak jin tu re soal ni, tapi pokem mentera tu faham ni sih. Pengen ni dia palagi re akhanya, no di depan hari jono tu ya. Aduh, talking
listening. Miba ye atango na thauna. No, miba ye atan miba ye o to do pitaka pyore hari. So dari ga le chuno lo khaleri ma shwan mu mu shi de. Uma so yin pyo pyaung nyin ta de pyo so mu de. Ala ga naung de chei ma khale ha pyin ba secondary ma sat san ne akha ma apyin lu re go tain tain mwe mwe chocho da da pyo tat chin ya miba ye tu go thain chang ga de kala ga belaw thi chocho da da pyo ga de le ne sat sat de. Again, Miba got Jan Jan than any pure gay in Kalega, now the Chema, Dumiana Sassan, Jan Jan than any pure that they are late hashir. Down John Lua, social emotion go, Matua gay, D. A chella de Wu John Lua, Tuabi, Dari, Gayusaya. D. Yarima, positive here on Lota ye, now Kuna Janolu, now buying Gila, you a Dow Shaw. The Kushidaga, D. Attachment of Bonnie Noga. ကျွန်တော်တို့အရွယ်ကြီးလာရင်အမြဲမရှိနိုင်ဘူးเนาะမသိမချင်းတောက်လျှောက်ရှိမဲ့အရာကဆိုရှယ်အီမိုရှင်နယ်เนาะဒါတောက်လျှောက်ရှိသွားမှာအဲ့တောက်လျှောက်ရှိမဲ့အရာရဲ့ဖောင်ဒေးရှင်းကဒါတွေเนาะအဲ့မှာခုနကဖောင်ဒေးရှင်းတွေအများကြီးမှာတစ်ခုကအတက်ချ်မန့်နဲ့ဘောင်ဒင်းအဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒါတွေကျွန်တော်တို့ပါเนาะဖီဒင်းเนาะကလေးကိုကျွေးမွေးတဲ့ကျွန်တော်ပုံစံဟိုနိုးတိုက်တဲ့အရွယ်
de say po phit de u ma ngai ngai rong a tu bai sa de o de no hla na chi yong thwat bi ma la de ma la mi ba a lo khle mi wa chi la yin tu mya naung de chei ma tu mya tu she ma thamin ga da tu le ma ta na da ta la sat sat twa de no tu ma ta na ma emotion ma po ba yau so tu rong wa lo ma a bian o da bdu ma ma la u le tai chauk sia kaung de no dao to chou mi ba ri me de le me kun le Tomorrow, a young Louis, a gong long, chanjan, and yesterday, Lumababa, two jama babulu, chanjan, yes, and it lay. A line in my eye sign. Kalego, Pietara, and Miador. I got my Kaliria, a sadie, to a 2 year Kanzaja a dying. That was your emotion of a lad. Feeling a lad. That's all done, but there be your negative feeling when why, eh? By emotion at home. Negative emotion at what day? Do they go tanara sanaraga emotionally? Go go and tanajin sanajin kayara feeling machine, eh? That's how you go tanajin sanajin so emotion, my babu. You live, no? Don't you want to get one ma? Daddy go pipi wawa yagainly, gila, and tumiago, maguni be, matanawe, nilu gumia. But love be say to say to. No, now speaking, Pian Kuni Jinze got pit lad. But Allah along emotion development. No, the children belong on Say Piel. Long ago, not to detect to Machinella Ludia. A cheese, messy shame, a doka yawn it out of Mabe, Clement Chief. Nay, nay, nay. Allah let emotion bay. Nebuana said. Don't you know, Lua? Luji the Yama Piel lager a ya alonga. Nebuaga in Palare, ya alons or out, you know, did and then the shall loma me want to be on it. Taha chined the Veloma who lay lad at Diga at Jongi. No, Tamu John Lua, D. Achegan, whom your mother be long to know, a Yanti's agent. Tamu John Diane, that low in it, that the PBA, Bian Boadwan. No, that you know, Lucens are. But though not her, Miba long Pilama to the Miai she did. No, she be that Lulia, she did. I'm not going to be able to know just what she do. But go that mean came up me and go me came up me. She needed it. Now, John Rob, I have your daddy go now. No, look, baby, or John Rob, the PP name. Then, no, I'm so here. Now, music, yeah, baby, PP. Boom, we do, you know, look, new tweet, Chessy, I call it, music, you know, look, Pilla. No, don't lose the idea, bounces and moon and say, look, Shamudi, never walk feeling, eh? Die, yai, chase a mushida. Don't get on what chick chingo can get at dua, G line, tumiago, machibel, manina. No, get on a gayusaimu, a piwa yaga, a kalidia ha, G line, tumiago, machina bego, manina boo. Piaumia, get my pita canare, get on a chimacayabu, boy melu, machibuzo in G line,
Eri kelaya tu korang tu miao mieta pih mpiata do. Mieta ye piah me ya tu deh bom apa do. Mata nata do, maku nita do. Tadi aku ngomong social emotion sura kategori awam si deh sura aku di ni jono lu sian sian ni ni le ti doa si jene, no dalia. Narokua no da ye cobe ramu. Tadi ye ji deh. Wakilnya buat macam tu melawan ini dia udah macam kelir ya, ni pada lawan macam jaya bunuh tu, anggosi ya. Dah tu kelir buat macam tu, tu lawan tu melawan ini dia, no, tu lawan malah apa tu ada ni dia sura, ni sura kelir orang no. Tapi Allah kali, di tu apa tu ada halu ni, yo yo Yesus Allah mau abu mau insanji, ye ada ni, kuat ni je ni, kelir dia no, anggosi ahi jono biola. Yoyo Yesus lo, mau hubu alu mio, tu adu eri pauchai, ada kong ora abio, tapi saya ada kong ni, ada awak tak kahaya tak jere, solo ada ni ora si dia, tu kelaya. Tahu jono lo kelaya ule, tu ye ayuai ma, no, jono lo tu malu naik ma, ye cobe de, cincin nanane, no, nene cila le cing ma le, tu mana tu jono lo, no, di tangan cing bayu ke usai lokai. Ai kalau ya cila ini, cama ini ke usai balu, piobu lomelu no, lolo ke usai dah deh. Tato jono cama itu ke usai bener, pikalat tesan nilai tuha, adi poinnya cai ni deh. Nengeru atensi bayi mah kita nasi ke. Sasa mule no. Tato jono beri ni pih ni ya alung, acau me acau me dekuma masih. Sasa mule agak long si deh. Tato ngebu mah atensi ye kong kong lobe je makan gaya le kalau ya. Jono tena cila, ni pa mau, ni pa yau lima kau, cama iba kau masih ada sendiri sih. Tahu jono lu ada hari ka, yau cila mau tua piu, macam malu hello bu no, lambi masan eh, belau piu sama apa. Tahu tak kau jono jizi apa ni? Eke ema miba ka cetar temenya hingu, kena lupa no, ensi bukan nama tua tua lagi. Pima, no, ini hal terpian tu yang mencuri. Tadi mi ya kong-kong miba ubi ama, no. Tapi mi abian macam ni yang terima sana ya jadi apa tu lalu le. Miba ga tu yang terminya hing abian gua naik wabah tu dah. Ini naik wabah tu abian tu yang nama tadi mi sana mau dah. Lama ala pon ini, mi batal lalu dah le. Tak kau tak sara. Tapi mi abian macam ni gua pon ni mah yau ni jadi tu tak terima sara. Tapi cuci ni boleh sura, amai boleh nama pon dah. Kau jangan si mi amai boleh ni si jadi. Ari amai bong ah di tai nama saya di nama alau berkuah. Ha, ye le sah ni jadi ayah wanda. Angkau siapa? Tapi cuma yang asal mau di tai, bermaaf pun dah, mianhua pun dah, mianbo mah. Sini ni, engkau orang ai fashion tiga lah. Tahun jono pernah mazong ni abio ke rezagali, mui gada kalari mah kejusai melu, mesiru meyabu sura laga abio ke ramah. Kalau dia dah usah ni sorane, cacing le, cacing le. Jauh doang ini meja bu no, cacing leh ada. Masa kelaya, ayam itu masih ada sih deh. Turu ya sejuta malari win eh. Ngaji mah, tension ye ye cora bayi mah boyo gelu, ni bayu lawan ni mabiu no. Cama ye go gayu masai cing asendi setuar eh. Ani sih deh. Tahun jono luar dalili tu bawa pulu. Ngaji luar tension ye bayu teja lupa ye kelaya zoom sahu mule. Sabu ramu belau sah sah, masa sabu tu masa sabu ramu ni pada ya, caw dia dulu. Engkau lo biar health conscious. Cuma ini pada biro, tradisi dia tu ha, engkau lo ha defect ane sesat ni lah. No, dah tu jangan kau agul le. Biar senja hujan, ya melayan miba biar meji. Atang atang caj dia tu sun, biar meji engkau lo ha terca ye cobi lah. Orang kejusai lah, saya dah tahu tu ya mah. No, yang ni pada biar meji, cium macam sih. Nah, dalam zaman itu, yang ni bawa, papa tengah ni bawa tangan alam sesat ni. No, dalam di tercecah ni, ye dia no, cuman lu ah, tak kuma papa lady mah hub, no, dalam pion mesu, niari dah leh ya. Dalam cuman sesat aje pion le, no, cakap mesti ye no, cakap ni kalau mana ni hara, siapa lulu lah. Tanah ini gua hara ya bi le, sabi hobi apa gitu, ku lomu loku tu tuji le, tak niari cung pion hara. Sekarang long terlong zidan, cakap mana tak ku zidan ya, sesat mushi le. Kalau ibu ama dia cawang ya, luji ibu ama ho cawang ni tuah cai dia. Cai dia kemeh rata ku mama sih. No, dahau jono lo tu ya. Kenapa ku gazara? Gazara jaro tuah
social net chida webo no. Gazare so lega to no loga, namuba, takua a young negazar. Najamulo, Kaliriga, a young negazare chema, nere chema, to loa a yoko, tammes ranamale. A yoko tashi lube tinjar. Down Kalidri, ma gigi, a young ne to the rabioni. Eh, a yoko to the rabiora. No, a yoko, oh, the chomiba, gibi, or toyaida she did. A yok narunamale hula. Kalia lama. Alla mare, no? Shut up, yama. What do maqueda de ula? No, down a margin, nay, the choja and nayama jolo, mahayo, cut, I think I ought to guide me the other bureau and bureau. Alla mi ba, nakli, come gong lam di do cover. But a yogi shows rabio on it. Put the gay, you know, to know about Andy Ashida Gizari. Alla, a whole day, ah, man. Lu hare, does she name my pounding gin? Man, do I ain't so legend and send a hard rahaz a load of Kaleala. I tell me a yoga in a demo John Kalego, a yoga where Belumia. Mingle is or no, a yoga be an inepolu, a legend, Boma, Yogli, Bari, Yogali, and a neck cut devil. No, let me Yogali, let where be an. Ming Yogali or Mingle, you don't wear being a ball. Let me John Lobile, my Yogi by where Bill Yali. A Chinese psychologist, Yelila Mumare, Kaling Eddie, will let on be, my Yogi Bari. A mara pony gummers with a snuddy piano de ponca barre. A la cale and aga mare, boa y manjadi. No, Josa Arogin is saying a sassade, nayo nere. Dear Taratuya. The young John Caledo, let's on be, nayo de toa webby. A malaga. No, that yeji and your jelly mingling in Yaluya, your jelly the boy yeji. Now, John, darling, in the rope, be medoba and the rogues army. Sahabio and Lutale. So, any other same ma, Neneleji, that a chema. No, the chocolate the yaw. Porsche led to Gazame, no Aya Luji, don't do Tainia Kale, Tainia to Bono Kara, but do ne, be also Sassan Mulej and Olo, Pielale. Taga, now tear, go beyond at the same, Bono da Gazane, but that day, a bind lady, can not go eye to eye contact. Kale Boama, that yeji and all, Mialongin so we will look at Kalina. The young Mialongin must own Naila on Alomiani, ye, Eddie Kaliga, Gila, ye, thing as they went that. ချုပ်တတိထားမိတာစကားပြောရင်လည်းမျိုးလုံးချင်းကိုမဆိုင်ရဲဘူးစကားပြောရတယ်ဒီလိုလေးဖြစ်ဖြစ်ပြောရလို့ငငယ်လေးကအလားမရခဲ့တာတိတ်ငယ်တယ်တချို့ဆိုလဲကျွန်တော်တွေ့ဘူးလေစကားပြောရင်လေတပေးဆောင်လောက်ပြီးပြောတယ်ဘယ်လိုလဲမသိဘူးတဲ့တဲ့မပြောဘူးအန်ဝစီကောင်းတယ်တူတူအောက်တော့မျက်နာတော့မချောက်တဲ့တော့ဒီလိုပြောတာစကားဘာဖြစ်တာလဲမသိဘူးပေါ့နော်အမှန်တော့ဒီပြဿနာတယ်တောင်းငငယ်လေးကခလေးကိုတောင်း
go and Kalu Loware. But I say, my Kale and Yellow New Gigi, thought Lele charge, Kalim Yellow and Yemen Uno. Bear him a yell at the Luji, a pion and Yellow to a Yadda, Akilama. They sane. Alama do imagine Kaleami out of Shogin and Yellow and Yuman Udor. Diga Alagare, Pinashia Babulus Raw. Now tell Togo, Jena, men, your wonders on Lysha, the Kalea. Down me, Bob, Kaleo, Taina, do Pipe. Pionshun and Melons are dear, Meloa, Blue Pion, Pionano. The girl don't lie, Jin, they up, Lare, Melon, a chili. The Rachinjin and Anna Kaleboma, not the girl, and Melomio. A yan lure. That's a good idea to know the girl, Mati Gelu, think a young color, lower. We're going to Jaja, Miala. Miau. แล้วจังหวะมาตีได้อย่างเนี่ยอ่ะเมียอยู่เนาะถ้าบาบิโอคู่ว่าตีล่ะมั้ยปะเนาะถ้าแล้วจังหวะรู้ว่าดาเนี่ยปัดตะบีกองจูริอายีผิดล่ะมั้ยเนาะดากูมีเดียขึ้นมาดาจาเจซุตินยาเมียรามะชิยดากะจังหวะอคาคาပြောอ่ะมาเลยมีเดียสิတော့ဒီတစ်ခေါက်ပြီးတော့ဘီ ဒါတို့ဓာရီအားဖြင့်ကလေးရဲ့ဆိုရှယ်နဲ့အီမိုရှင်ဖွံ့ဖြိုးမှုကိုအများကြီးလွှမ်းမိုးနေတာကိုကျွန်တော်တို့တွားပြီးတော့တွေ့ရတယ်เนาะဒါအရင်စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်လူဘဝရဲ့အခြေခံကချိုင်းဒီဗလော့မန့်ပဲချိုင်းကိုကျွန်တော်နားလေသွားရင်လူကြီးဘဝမှာလမ်းကြောင်းတဲ့တယ်เนาะလမ်းကြောင်းဟိုဟိုဘာခေါ်မလဲမှန်ဘဝဘာမှမခတ်တော့အဲ့လိုမှမဟုတ်ခဲ့ရင်လည်းငယ်ဘဝမှာလွဲချော်ခဲ့ရင
ော်
ตรงนี้แต่ช่วยจะตรงนี้จะเราเปลี่ยนยิงว่าเราโตแล้วช่วยจะเราเลยไม่ยิงมุกยาจีเลยโซเลยตัวอารมณ์เพี้ยนอะไรสิเนี่ยมีบ้าแต่ช่วยตัวอีตนาเสียกาวเนี่ยแต่ยังเด็กเราได้ไหมแต่พระกาบอยู่มีบ้าตนาเสียกาวตัวลูกเพี้ยนเด็กเลี้ยเลยตนาเสียกาวมาเลยเนาะมีบ้าเลยไม่ตีโลที่เราไม่เราไปแก่มีละเขาเลี้ยงอะไรไม่ตีเป็นเนี่ยตัวที่เราไม่เราได้ตัวที่เราใส่ยาตัวตัวเพี้ยนตัวละเขาเลี้ยงอะไรไอ้เสกตัวตัวตัวเท่าไหร
Alo biar lo miba tu nak, miba lemah tu ibu, tu lemah tu ibu bayar uang wale. Tiang tu yang mawin ni sesang mujang, pih dua hari ya. Lewat tika deh nak, uang wale ikut belu lom lah. Kebi je no biar, tahu jono lewa, no belu bayi pih bo, ko ko letak mala ko mida lau jono cuaca lo lu jam eh, time eh, no cuma ni malu miori pih dia kama jono kudo yo saya atat dana. Nau pih lah me, no miba lau ni ko, tarik ko jono ko ko leh mesin biar dah ino mati kuiri ko. Kubi lor lasang pegang mesu, ala kudo lalu dah. Tak kudo lalu dah, no. Tapi naulu dia tu alon dia ajuosi dia dah ni. Yang kat kerja kisah mau, nenek lor ayun saya bi lobe ni la ye, kerja naga tak kulo tu, kau tu ame ya itu naulu mian si dia sura tu ya. Kena ada kuaja lor madi bo attachment bo. Tua dah mu ga tak kulo depi amala, kerja dia awak dia outeu be tua dah amala. Tunggu ni ayam madi besar, no, dah miah pih tuai pon, no, dah ni pada bi ciri dia kamera, kelir ini mana, kelir alung hara, balu lesur, pungman sang sang melulu, konsisten suraya, di kata yau kah mensiam, no, dah sok kelir wo pungman, tapi tu nado tu tu ngeri ayu biar apa, hobi ngani nak bayar nama lulu apa, no, tunggu ni suru mata ibu nama siapa. Tapi ni adi sebai mah, tu tapi tahun ni sebai mah, kalau pungman, sengsau, tengen pemain tu lono ni, no, alah konsisten carers bo, no, aikat tu lono tu ni, adi kalau ni jama bahasa lam le suro, attachment ga develop je lam, kalau ha adi ga tu yau ngebuah mah si gaya meno, alah mah si bene. Tamu jono si mah tak kau biogai budali, kau kelih kau, ya kau teh mah luda galai je, show mah teh ni sura, ala piya masuk lu biola. Tapi cowok jalan ni mian amia re no, ala ane sayne, jono bioma. Ni buah mah lebang tu teh ni kelih cila ini, tiaw mah kau tu ujian ni sayi sira. Madi ber attachment ni, tiaw ni meyaro. Tapi, sasa mukong si re. Tahun jono loga kena uar atau yau ingin siar. Tapi amirnya alu bahu buno. Pertama jono loga, eh tu ne jama tu balai tu edamu punyau mupi me. Eri ada sama, no take care ane tu jari ama loving relationship. Tahu kelihka kelih si ma cedai sega beri asapor, eri asapor. Tu ko te yau ga midasu win te yau apa mema mau buno. Tiap-tiapkah paman teh beri soi, adi tehnya dunia tu ye jarah ma loving relationship kah adi asapor. Jombe ngan asasi kah, ay masap je dah. Kujang lu ngan asasi biang lujia kalau pi deh tehna no, mana no, dah mesti tahu abe. Kalau ay lujia, ibah biang pi deh biar, angus ya. Jombe tehna kah ngalu abe kalau cut abah, mah hobi kalau koran ay cuma lujia biang cut deh. Tapi mah baru lu le, consistent. Kerja siapa? Alu biar lo tiada apa tehin, berdua mah tehin, mah hobi no. Tapi cahdu tehin lo yade, tapi me, pungman, meja, main tehin lo tiada kau siapa? Alam mesin, biar tak nasi. Dulu kalau show tehin lo jono ame be. Taka dulu dia asen ni lo tehin lo yade no. Tapi pertama asen mah, tetap mah mah, tiada, tharabi, tuah ye. Tehin deh me, dah jono lu biar elu reno. Alu nene jono lu ka, no no, bapie lah nene suro, no, la, kelih domo, no kelih ye, no ame ye, nime domo kelih ma, nime kau nai jono lu si me. Aika mac jono lu ka baso, tercah matu ni de, no sang cawde tu de jono lu ka, no dah pola me, dah jono tu ipiat naram si, no, dah jono lu, dah napa ma, dah tu relationship kan nasiin bo. Permaat sini aro dayai, tu nene jono lu no. Pungman tehnya lu, eh cara mana tuah, mesti asal sabi pohoni bi. Tapi jangan alam yang lu thayi, kelihka cila, miba udah tida deh kelihya. Pungman tehau tehnya ini, tida deh sesi deh. Alam mau benda ngebuah mana ya,
main character tiaw ma tha ba ne lu daga shao thain chi lai ma ti da bu khle ya ba jaw le so 928 so a yaw tu na ma le wei ma ta ka 928 ga ai te te le ma dia sa phit ni bi no a pyan a lan twa ni bi chan lo da jaw mo da le ga a ye ji de chan lo a sei bai phit de no da ho chan lo ta di tha ma taw duriya a sin ma raw chan lo ga a chang ya a myu myu chang u ma a me ya paw man thain ne bo no a me ni me kaung na phit me da mo khle ko de ni me kaung ne kha ma po mu na le de No, Dajon Lua, Hala, Kale Tainia, Lu, maybe Tain Tame. Ay Yari Kamare Kalea, Daduria, no, Danau the Saint and Ninetua, Diboma, Chendapi and Bialam. They met Nago Mula, Main Keragaro, Piautua Lu, Mayabo. No, did a bow, General Duyare. Canada Kuaja, General Luga, no, Kalea, Migan Nebe, John Lua, Yini Juan Mushide Lu, no, John Lua Aluro, John Lu Mahobu. Kaleha, the child to the Nele, Yini Juan Mushinine. China Mure, Pinine. But Mabuma Bea, a poor pawne. Not a poor pawre, Nigo Monomare, Hala, not the Mesu de Gine Nele, Bondo Corre, China Muria, Pinine Barede. Then John Wa, bonding attachment at the Domadub. Attachment Ajara to Eda Mu or Diga Solo. No, Miabi dua barazong, I am a session bag of Puduazi, eh? Bounding out of General Luga, the only of China who obey you, Pusane, to our tongue, I am begging in a duare. Tazo Kalebua ma attachment and bounding are done to Pimpu de la. Bear Argonless while a Kaledia, your Luji Pilai, Mature Bones and Emma Barre. Ubama attachment, they Argon and Kalea, Chilai, I am a session go put down wood hard. ท่องอายาก็ดุริยะเนี่ยဖြစ်သွားတယ်ငငယ်ဘဝမှာဘောင်းဒင်းကတာခဲ့တဲ့ကလေးကကြီးလာရင်ท่องอายาဥစားပေးတယ်950ကိုနောက်ချန်လိုက်တယ်ဘယ်လောက်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းလဲကျွန်တော်ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ကငယ်ဒါဆိုမဲ့အဲ့ဒီနှစ်ခုလုံးကတကယ်တော့အဆုံးရောက်တယ်950ဥစားပေးလုံးနဲ့အဆုံးရောက်တယ်ဘာကြောင့်ဆိုတော့အဲ့လိုလေဓမ္မမကြောက်ท่องอายาပြဥစားပေးပြီး950ပြည့်တယ်လဲပုံစံမကြောက် ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကလေးဘွားမှာအတက်ချ်မန့်နဲ့ဘောင်းဒင်းကိုဘယ်အပေါ်ဖွင့်ပြောင်းလုပ်တာမှန်တယ်အတက်ချ်မန့်နဲ့ဘောင်းဒင်းကိုပုံမှန်ဖွင့်ပြောင်းလုပ်အဲ့ကလေးတယောက်ကြီးလာအဲ့မှာယောက်ျားလေးပဲဆိုကြပါစို့မအေးပေါ်မှာလည်းတိတက်မှုလုံးဝမရော့ဘူးရေးသားထားတာအချိန်မှာရေးသားပေါ်မှာလည်းကောင်းကောင်းနားလဲတယ် ကိုယ့်ရဲ့ရေးစားနဲ့မိဘအစင်မပြေရင်တော့ဘသူ့ဘက်မှာကိုမလိုက်ဘဲနဲ့အစင်မပြေပြေအောင်ကြားကစူးစမ်းနှိမ့်တက်တဲ့စရာအဲ့မှာဖြစ်လာတယ်အမေပြောတဲ့အရာကိုလည်းရေးစားပြန်မပြောဘူးဖုံဖုံလေးပေါ့ရေးစားဝေဘယ်နဲ့အရာအမေမပြောဘူးတကြားကသူ့ပဲစိတ်ပင်ပန်းခံပြီးလိုက်နှိပေးတယ်ဟိုဘက်ဒီဘက်ကိုအဲ့ဒါငငယ်ကလေးကအတက်ချ်မန့်နဲ့ဘောင်းဒင်းဒန်းသူဖွင့်ပြိုးမှရတဲ့ရက်ဆက်
Agaknya bonding tawar eh, ame mata naibu ame lo le, no, cina le piutu dina piutu binegar oli, tiada lo kue lo miao, kue dekue ma, bawa pi ma, tawar me ame, tada kue uji je ni lo no, alu pi lau. Cina lo no, dahun cina ada ya suaku ti lah, ayang kadem aku bu, cina lo lu lu ya ya dah ni le, no, cina lo mati ke ya le, tapi muda le cina lo ti wa mi soye. อันนี้ไอ้เจ้าหนูรู้เนาะแต่กังวลไหมเนาะแต่เราไปมาใจแต่ยังไม่เจ้าหนูว่าอัตชมังอารมณ์เหม็นแค่รันเนสัยเนาะปกติเนี่ยลูกเดียวเนี่ยพี่เดียร์อัตชมังปกติงานจ้ารอแต่ช้าเที่ยงเนี่ยตรงนี้งานยาวเนสัยนะไอ้นั่นคือมีอารมณ์แต่เจ้าหน้าพี่เราก็เหม็นแค่รันไม่ใช่แบบเนี่ยลูกบ้านต้องเช่าเที่ยงเนาะปกติงานดาวะปกติงานดาวเนี่ยด้วยอารมณ์เราคุณอาสันจันทร์กูแทบวิสูยาก้า ตรงนี้งานยาวที่ตัวพี่แต่เนี่ยสายไฟก็เนาะแล้วจังหวะมีอ่างเล่าเนาะถ้าสมมติมีบ้านเป็นเลยไม่ยอมบุไอ้น้องเป็นเลยไม่ยอมบุแดนตุสชีเลยน้องมีน่าเล่นไม่มีอะไรเอาน้องเท่าเลยมีบ้านเนี่ยน้องกูยังมีบ้านเนี่ยไปตัวโจซานี่อ่ะไปน้องจะยอมเป็นเส้นทางรอดต่อเนาะดีอัตชมันเนี่ยบ่งดีว่าตัวเบลนซ์ตัวโจซานเลยว่าน้องจังหวะด่าลีรีฮะลงที่ยามาเยจีเร่ฮาลีรีพี่บ้าน
no, down to a million people are shy who Jesu dinner, so that way. No, about our loaf who I'm a loaf, bully. John Lotion, I ja, lavi. The bet, to not the out there, Hannah, General Bamalumia. No, Damukunalu, the child load there, do the bit of Madame Dinabo. A large no, the old Jesu dinner's home. Also, the engineer of your lady Yaga being Piao Bamali. No, the Madame Dinare a karma, a Piao dog. No, now tell legend or Luga, could not be a little dowpy and job woman. But a chain of bamboo sheet. Tell up your mamma, no, tell up much of the ingunity. There were no drama gone in the ice he did. So Dow Bajan of Pian Johnny and a chain gone. Down Dashi Wabi, Josie Amaluro. Now tell a dip by Miaji, Dwabu she did. No, now Bajan of person a psychological skills will be all Dwabi Maya, Miaji she did. No, Daddy John Layla. Get a young mother by regular and frequent contact in EGD. Regular Suraga, main care runner, but that, no? Poma Tainia, too. Frequent Suragaro, now Tainia, too. Don't lay, Nayapo, da frequent. So ain't Nakulong Yeji. Don't know what they are here, Poma Taini, or alone accept Pabla in a attachment at our lane. Macong, Dale. Although Lua, you are your line to do a same beauty. To say them, Nahuabian. No, say them all, a me ma, a me, a pay ma, a pay. แต่เมื่อตะเพาะก็เลยอยู่ยောက်တော့อยู่ยောက်တဲ့ဘောရလဲအိမ်နောင်ပါညာဆိုတာရှိကျင်တယ်ဒါပေမဲ့တဖက်ကလည်းမိဘနဲ့ကြလည်းမိဘကိုလည်းကြော်လို့မရအဲ့ဒါသူအရန် ကာစင်စတွေဘာတွေဝန်ခွဲတွေဆိုတာကအတက်ချ်မန့်တဲ့ဘောင်ဒင်းကိုသွားတာနော်အတက်ချ်မန့်လို့ပြောရင်မိသားစုအရင်းကိုပို့ဆိုလို့ခြင်းတယ်ဒါအောင်ကျွန်တော်စစ်ဘလင်းဆိုရတယ်စစ်ဘလင်းဆိုအရင်ညီကောင်မောင်တို့မှအရင်နော်နောက်ခုနပြောတဲ့အဖိုးအဖွားအဲ့လာတွေကရတယ်ဆိုတော့ဒါတွေကကျွန်တော်လို့ကောင်းတယ်ကိစ္စတွေမှာပါတယ်နော်ကျွန်တော်ဆိုရင်လည်းငငယ်လေးကကျွန်တော်မှာ main care ဒါပေမဲ့သူတို့ရကြသူတို့လည်းအလုပ်တွေသူတို့နော်သူတို့ကအလုပ်ရနေနေရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဖွားကလည်းတော်တော်လေးကျွန်တော်တောက်လျှောက်ထိန်းနေပေါ့ဆိုတော့သူငငယ်တုန်းကဆိုရင်သူသွားလေရကျွန်တော်ကနောက်ကလိုက်တယ်နော်နောက်ခုနလိုပြင်ပကြောက်လဲကောင်းတာကျွန်တော်တို့အိမ်မှာလူအဝင်ထွက်များတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဟိုဟိုဝက်စီပဲလောက်ရောင်းတာအဲ့တော့ဝက်စီပဲလောက်ရောင်းတော့တော်မနေ့ဆိုရင်တော့အများကြီ
ma, no, do a tema watari te, a poa genolo, ho tetabo, no, obido, a poa, tiny tobi, a damaluia tatia. Luwaina tiny do, a tiny ya pee, be or the sea, a be a boga, you ja la alum. Hello, da lo alure. Lo alo, John Lander, ma, geno ule, a pilot and a genia, la la bi, la tiny ama. Tiny, tiny, the terminus are ready. No, was it about the angel with that young boy, no? At all, alone, let you in. Now, Genoa, the Vienna, and me doesn't attachment yard the low, I be in Lunin at Genoa bonding yard. The young Genoa, Nina Uchila, Yakamajo, and Naku, Mamiata, that one. No, me bow let me a gowner she did, the Pagaku at the Chak and Amale, and me a general county she did. So may all go ten and get one, darling, eh? And me a Genoa loose side, no, darling dear. Okay? Now, the good judge, no, Luga, no, down the Kalinga lady, ma. John Luga, attachment to a nasal regular care at the outload. Hello, Biolo, regular care of God, the out table on Moho, may all the yabar. Then, any of God, thou shalt Bowman or Piama, no? The Bowman pain I miss on the yale yare. My nasal, the outdo shiame. Daddy, attachment to a pite. Bounding at the garro, no, John Luga, to our rope. Bounding at the garro, the outer bounty lula. Malovu, bounding Mamalovu, no? Tua lulu chainu yar. Bowman shia maga, a dashmama shiam. A dashmama chainu mia. Not out in a loo, to the tam. Down John Lua now, Dakuna, a dashman, but good bone bono. Down John Kaledia, close bones ga, several important people net to a ballet, Pinaji sheet. No, down. Hello, mio. Lut, ye, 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 ye
Debbie Ababio Genale. Say a doing my ma, Long Joe Mupo sheet. Oh, Long Joe Mugia Kalea G line. Ludore, my winsan better than a piumla. Pibu. Dado Gila, lo, Ludom, Matore, Piatanaha, Nenge, Donga, bonding, my Lua Kera. Piego Bolavi. I go on Pier Bobby. အဲ့အိမ်မှာတော့အရင်အဆင်ပြေတယ်မဲ့အပြင်မှာမတွားရဲဘူးလူတော့မတိုးဘူးဆိုရင်အတက်ချ်မန့်မှာတော့โอเคဘောင်ဒင်း is not okay ဒါတို့လက်ခံတာเนาะဒါကြောင့်အဲ့နှစ်ခုလုံး trauma ပေါ့ no main character ရစီနဲ့ခွဲရတဲ့အခါမှာတော့မှ emotional trauma သိမ့်မဖြစ်ဘူးတဘောက attachment ကိုတဖြည်းဖြည်းဘာနဲ့အစားထိုးလာတာလဲ bonding နဲ့အစားထိုးလာတာဘာလို့ကျွန်တော်ပြောတယ်တော့နည်းနည်းအရွယ်ကြီးလာပြီဆိုရင်တော့ main character က attachment သိမ့်မလုံနိုင်တော့ဘူးလေအဲ့ခါမှာဘယ်လိုနဲ့ပဲဆက်ကြံတော့မလဲ attachment နဲ့စတာဟုတ်တယ်နော် ဒါပေမဲ့နည်းနည်းလေးအရွယ်ကြီးလာရင် attachment ကယော့ပြီးတော့ bonding ကများလာမှာလေ ไอ้คํามาตูเนตัดถ่ายตัดอ๋อจนโลกก็ดีสะแท้ก็ดีบอนดิ้งก็เลยตะไบลูกระเราเปลี่ยนเส้นซ้ําเลยคลีอ่ะเนเนเลจี้ลาไอ้เฉยมามีบ้าก็คลีจี้บีสุบิ่ดอะยินโลกยุไม่ใส่ไหนเนาะอลุติเปลี่ยนลุบีตั้วลาบีคลีโกไอ้มาปิดทาแกซึนซ่าคลีอ่ะดอกช่องมีบ้าตูเนี่ยอู้อเฉิงปิ้นเนี่ยกะราลงก็เลยอเปลี่ยนลูเนี่ยที่ตัวไม่ใช่เลยอูเนาะดีมีบ้าเนี่ยเวไอ้มาดอกช่องหนีแกเลย ခုမိဘကနည်းနည်းလေးကြီးပြီဆိုပြီးထားပြီးတော့အလုပ်သွားအဲ့ကလေးဒုက္ခရောက်ပြန်စားတယ်စိတ်ထဲမှာလုံခြုံမှုမရှိတော့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ကစတဲ့ကအတက်ချ်မန့်ကိုဘောင်ဒင်းကိုတပြိုင်တည်းတွင်ထားမှာဒါဆိုမိဘအဲ့ချိန်မှာအလုပ်သွားလုပ်တဲ့ခါလဲမိဘရောတတိယပြီမဲ့အတန်ငယ်ချင်းပါညာနဲ့ဆော့ရင်းနဲ့အိမ်လာရဲ့လူနဲ့โอเคတယ်သူ့ဟာသူတွေ့လာအမိဘပြန်လာတော့လဲသွားချွဲတာပေါ့အဲ့
ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ကလည်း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 ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့
ပြောင်းမြန်တော့ဘောင်းထဲမှာဆွတ်လုပ်ပြီးအတက်ရှိမှမလုပ်လဲအိမ်ဦးမကတ်တော့လက်ဦးမကြည့်ဖြစ်သွားမှာဒါလည်းကျွန်တော်ဖြေသေးဘူးတောင်းကျွန်တော်ကအတက်ရှ်မန့်ကအစာပြူတယ်ဘောင်းထင်းကနောက်ပိုင်းပို့ပြီးတော့နေရာယူလာတယ်အဲ့နှစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့ကမရောထွေးဖို့လိုတယ်ရှောက်လာဒီနေရာမှာမရှောက်ပါဘူးเนาะဒီနှစ်ခုရှင်းမယ်เนาะကျွန်တော်တို့โอเคစိတ်ပညာပြောရတာ management เนี่ยอายิเป็นมันเลยแมเนจเมนต์ก็บาไปจ้าวนาวาชื่อเลยเยวยาเนาะหลูเนี่ยนี้เสร็จดาเจอตลอดเลยตัวหลูอ่ะชุบเลยดารุมะตะเก้ตีโอรีเนี่ยกูอะหยาอีผุบท่าอ่ะเนาะอะตันนายซุบลวยตะเถอลวยอ่องตลอดลุบท่าอ่ะเนาะตะเก้อะแคเดมิกส่วนยังชุบตาบ่ชุบเลยยังชุบอะแคเดมิกมาเนาะแกนอกตะคูอ่ะจองลูกอ่ะแต่แม้ยังตวยกัดตะเดคลีบ่เนาะยังตวยกัดตะเดคลีส่วนเนาะตูก็เนาะตู้มาตะชาวดูรีเนี่ยตูก็ close bond ဖြစ်ဖို့အတွက်အခက်ခဲရှိတယ်တဘောတချို့ကလေးကကြောင့်အတက်မှမအရင်အားကောင်းရတယ်ဘောင်းတင်းမှာသူကရကိုမရတာပေါ့မိဘကဘောင်းတင်းကိုမပေးတာမဟုတ်ဘူးเนาะဟိုမှာတခြားလူလက်ထဲမထည့်ဦးမဟုတ်ထည့်တယ်ခလေးကိုအောင်မသွားတာဒီမှာပဲအတင်းတွေ့ကန့်နေတာအဲ့လိုမျိုးဆိုရင်တတိထားเนาะဒါမကောင်းမကောင်းမကောင်းလားကြောင့်ဘလို့နီးနဲ့ခလေးကိုလေအဲခလေးဆိုတော့စကားနဲ့ဖြောင်းပြလို့မရဘူးလေ အဲ့တော့တဖက်လူလိုက်အောင်သူဘာကြိုက်တယ်လဲမဟုတ်တယ်ပိုင်းနဲ့မြူဆွဲခိုင်းတဖက်လူเนาะပြောချင်တာသူတဖက်လူလည်းပါအောင်မယ်เนาะဒီမိဘနားကြီးပဲကန့်နေတယ်လည်းမမှန်ဘူးကျွန်တော်ပြောမယ်ဒါက attachment ဘက်ကတော့မှန်ပေမဲ့ bonding ဘက်ကမှားနေတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့က main character နဲ့attachment တိစောက်ရတယ်လို့ several important people နဲ့လည်း bond ကိုတိစောက်ရမယ်အဲ့တော့ကလေးကမလိုက်ဘူးအတင်းတွေကန့်နေလဲလိုက်ချင်အောင်သူကြိုက်မဲ့အရာနဲ့ကလေးကို ပြူရတယ်တဖက်လူပါအဲ့လိုနဲ့ကလေးကိုတဖြည်းဖြည်းသွားတတ်အောင်လဲလက်ကျင်ပေးခဲ့ရင်နောက်ချင်းကိုကအလုပ်တွေပါပြန်လုပ်လို့ကလေးကိုတဲ့အချိန်မပေးနိုင်တဲ့အခါမှာကလေးဟာစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာနာကျင်မှုမခံစားရတော့ပုံမှန်ဖွင့်ဖြိုးသွားတာပေါ့အကဲအဲ့လိုမှမဟုတ်ရင်ကလေးကကိုလိုကန့်လန့်ဖွင့်ဖြိုးသွားတယ်เนาะဒါကျွန်တော်တို့ကြောက်စရာကောင်းတယ်ယောက်ျားလေးတွေဆိုတဲ့အိမ်မှာတိမ်ငယ်မှ
separation anxiety is a cancer. Attachment ma, jono byo lo, pong man kera lo de, tamme kera ga te yao te ne, apie ma lo na yi, ne yao lo lo. Pajang so, jono lo a, te yao de be uma thara me, ke lo yong byo me ke, ame ya dao shao te ne bo. Tamme ame ma le, te chen un khali na ni lo miyao le. Ay ma o, ay mu kai sa sa shi de de. Ala toa lo re che ma, khali ya de bie bie o ne bie di ma. No, tu ma tu bai lo me, so crying lo me. Screaming so, agong che bi ora. Crying so, ngu ra. Screaming the agon chibi aura. No? No, nenele jila biso no. Eh, mibana wo da gogo shao lai me. Ma lai nene kama tu aura no. Klebi yo jiji aura. Lai nene da gogo shao lai de. Hala ba jong lesu ro. Kera ga te yao be shi le. Te yao be shi yi. Eh, kera ga tu wo ta bi do. Na kwe ma alou tu alou da ne. Kali ya ba kan za le su ro. Separation anxiety kan za le. Anxiety zan ni ma lo bulu kho le. Anxiety sura so yain na le ku lu ya thain na no khle ga ma so yain da bu ma de khle bwa ma de ya so yain mu shi de a la ba le so kwe kwin ya de khwe khwa ya de so yain mu a lo khle myo ji la yin sai ban san ya ma ne ne pyatana phit tat de no to kwe kwin ya ma chaut de sai ne lu te phat da ko a tin chauk kain tat de poun san de chu phit tat de ตะชู่จังเราเสิทธิ์ตะยกชินเนี่ยจี้ปูเลยมะล่ะดีกองมาลิตาฉิเดตัวอคันน่ะไปถ่าล่ะดิอะเตียอะมาหมูมันมั้งอูเลยเนาะตะชู่เลยชื่อเลยไอ้หนองจะพี่รออยันฉิเดสู่พี่รเมสิออกก็เปี่ยวมะคันตะกอกๆไล่พี่อกุ้งไล่ช้องนี่ล่ะอเมยไล่ลงว่าลุลอกขึ้นมาไปอูอะล่ะตัวเงินๆลงว่าตัวดีๆอันไซดีคันซ้าแก่ลูกผิดตาไอ้คลีอ่ะเงินๆลงว่าเซปเรชั่นอันไซดีคันซ้าแก่คลีอ่ะจี้ล่ะหิงปုံซันน่ะမျိုးต้องเปลี่ยนเลยตะမျို
to show Jau Toku Bida. Sandyari phones, Sandyari message post, Sandyari the Dahabit Chalo. The child to a Munja Lavidua. The fellow do normal animal. No, down with the child to know that I'm in a case, she a lunarima. The Pagale Comalia Babule, two Jamal Chitters were a Jamal Jone. Timele, two are yellow, set his assent and Pido, Jau Labi, the jarra. Chitaro hold it, a Yomare. They may do a Yamahodo with the Chalo control over the Chalo like Chow Bido. Calebuaro, I anxiety when I look at the novel corner. Bondan the cook. Now Bondan the cook jarro, quire my child of the Baduma Machido, ya, a piano later. The short they are running yellow, I anxiety in Yashi, no, champion. The goody, Lubio, Bui. Anxiety, I call him Pinina. Then Lubio, I appear to be Ramono. Tapina, you fed at the cook, Bura. Quire while my child at the Sade, Abadune, Mamma to Daro, eh? Or do I be quire my child? She yell. Don't your separation anxiety, ya. Kalebuaria Kanzaja. Jonathan or Luigi Pima, no. Kalebua ma aloa, a che can get bida. A mute aloa, Kalebua ma rega, she get bida. Then a Kalebua maroa, ma bobo. Pongo anida. A uagilele, Eddie Yadia, the che, the bamboo lobo, no, but a ma pool label. The che be a point point be all tin shower, and nanny moila, lua dave. A yawling and you don't want to think that you point to a lara. Kuma win at the Kuma Machibu, Janobio. Kaledi Yoga, Kuma, Chachin Tapongana, Bedo, Mamma Shibu. Sadega, Duma, Adi Hashi Gabida. Kua, a chain down low point to our head, of course. Dave. Down John Roddy Chagan lady would tea on Pianbido, lonely there. No, down the chotule, me run out the goggle shall light in the Dwalayam. I am moving at the chosen in GDS in the bala. Then I didn't do the goggles all lie. She do the goggles all lie, Bamman Lemon. She there, the gay. Ain't a dollar, ain't an ally, ain't a she, yeah, balloon in my lemon. Say, yes, yeah. She there, the shoot the goggles all lie, dear Lurie Della.
go to an outline of Bamana Lemadi. She did me, Iella. I better not, I better not. Separation anxiety better not. Hello, Lure, the Outremani Yale. Ama Buduma Machio to the Outremani Yale, to me, I like Quar and Lava. That's wrong in my pit carrier yard. Not about main carer, the Outreshi that be law. To go out and make a change being in a condom, John Lua, nay out to let yard of a carer. My consistent of pit be law, did the machine did the up. เนี่ยเนี่ยเอาอ้ายเนี่ยเนี่ยเอาได้เป็นเทนน่ะบ่เนาะแต่ตะหยอดไม่ใช่อ่ะทีเดียวก็ตะคายะวินเนี่ยมาดีเนี่ยมาสรุปမျိုးสุดจนเราอ่ะยังโกกาวเนี่ยปုံสันตะคู่จนเราผิดเนาะดาวตุยอ่ะแต่จังพ่นเผียวหมู่เนี่ยยังใส่ဝင်ซาบ่กาวเนี่ยชายเดเวลอปเมนต์อ่ะเนาะอะแล้วซัพพลายเชนแอนไซตี้อ่ะเบยอยู่มาซะเลยสรุปแกจี้ๆเนาะ 6 ลักษณะงงๆเนี่ยไอ้แอนไซตี้ชื่อแค่เลยจี้ล่ะยอไอ้ดิเมียมล่ะไม่เอาล่ะไม่เอาหรอกอะละกาเนี่ยดิโชซိုးใหญ่นี่ล่ะเลยอะละกาเนี่ยสั่นเนี่ยดิจองก้องๆเปล่าနိုင်နေငငယ်တုန်းကအတက်ချ်မန့်အားနဲ့လို့ဖြစ်တာซိုးใหญ่မှုတိတ်ကြီးอะละกาเนี่ยซိုးใหญ่နေเนาะဒါမှမဟုတ်လဲဘာဖြစ်လဲဘာဘုံကမซိုးใหญ่ကြံဆောင်ပြီးတယောက်တည်းသွားနေတယ်အဲ့ဒါတွေအများကြီးဖြစ်လာတယ်စန့်ကျင်ဘက်အမူအရာရှိတယ
ตาวมาจรุงท้าบ่าတော့တိုင်ငယ်တယ်ပေါ့တိုင်ငယ်စိတ်ဝင်တဲ့အခါမှာလဲဒဲပြတဲ့လူဟာတိုင်ငယ်တဲ့ပုံကိုဖော်ပြတယ်တဲ့မှာလူတွေ့ရင်လည်းမဝင်မရဲပုံနဲ့အဲ့လာကဒဲဖော်ပြတယ်လက္ခဏာတချို့ကတိုင်ငယ်စိတ်ဝင်တဲ့အတွက်စန့်ကျင်ပဲဖော်ပြတယ်ဘဝင်မြင့်ပြလိုက်တယ်တကယ်တော့တိုင်ငယ်တာပဲဟဲ့လားဒါမှမဟုတ်စိတ်ပညာမှာဘဝင်မြင့်စိတ်ဆိုတာကြောင့်တိတ်လက်မခံဘူးတိ
to baru dale, baru mimpi biara. Tapi orang tengah rau tengah ni pobia lagi. Tapi orang tengah ni tuai uli, tengah ni gua tengah ni alam tipe se, ke pobia lagi. Alah yoyo tu mah. Nau tapi orang jauh tanah ni nyansi de. Tengah ni tu nyansi mah jauh de. Eka mah si ayam lupa de. Tahu jangan lu alu luriu mah jauh bahne. Nau, terus cenglong subu awih ni luci de. Alah tengah ni lupa ni de. Tanah aku kau ni. Jauh nama le, elu yang jauh dia le. Mahabu tu tengah lu show on ni lah. Tu mian on lah, tu tengah mana lomjo mubsi lah. Mahabu mian mah on, tu mian tu om lah tu elu jauh ni lah. Tangan tu le umu yang om le dah sah le. Le umu yang pernah nasi sah ni lah. Si dia cula. Tangan jauh la lusi tu nahl le tuan ye. Bahama dari ya soin dia, cawun dia mahodo. Alung ah yoshin le, seye pisin de ma, season ni le surau jauh la. Tak boleh bawa pol lu, kan? Terjemah lu psikologi, ada agama developmental psikologi, ada agama Chinese psikologi, ada agama Chinese development. Tahun ku jenuh lelah ni ya Chinese psikologi mahu buno, Chinese psikologi tu aji aji, Chinese psikologi dia ada bahaya betul lelah lah, Chinese development ada bahaya sih dia, no? Kami haji jenuh lu sih dia dah ni. Tahun di depan mana itu tu okey ni bina, kami hari jenar itu apa ya bi? Tahun macam apa le? Siapa ni awak? Di laut leku ke? Di siapa? Kau dah di sini dah jauh yang mana? Di siapa mana kau di laut itu apa isu ini ke? Di siapa lah yang ada yang juga lah ini kesenangan aja deh. Bawa ada kau kain tu dah bahaya kadang mal. Tahun macam apa le? Siapa ni bawa ti sahaja bina sura alah macam ini yang jenah. No, tahun macam lo kau ni di bawah crazy pih bi lo laisa ada ika dah apa? No, pernah tahun macam lah management aja no management is my dah mahu jom belajar profession psychology is my calling calling sura ka pasal yang mian ni macam ibu warna baru lalu dia lalu calling lalu call YouTube muzak lalu dah no awam mian awam mian saya pun zah bu pasal yang mian saya pun zah benda YouTube muzak lalu dia lalu calling lalu call pasal saya lalu jadi profession lalu call dah management is my profession psychology is my calling. Tak jom main sih biar, dah yang ye je. Psikologi tiada ni asal, bi ko buat pengen biar wala. Siapa jalan jawab ni? Tapi mele, not more than 24 hours. It's a good news. Tadi yang kau wah, nasi lain ni macam orang, kenapa? Leh tu kenapa? Bi AC pihantar lagi. Ini tu leh macam orang ni, oh he ni dah time ni lah. Betul lah tu mele, macam tu orang saya apa bi?
No, alamnya itu sih jadi. Alangkah ni kuku tanah ni asalnya jadi. Tanah siapa kau ni kuku pompo gitu. Dulu kalau aku ni show tau, itu niapa macam aku ni nama mana dia? Belau kau tadi kaya. Belau tadi kaya lah. Saya kau nama ni luar tadi kaya ni debong bau tau bu. Tahu jono luar tahu jono, dia cah zombie biri ala cah. No, no biar abai ni season ni niapa isah tu apa cuma apa. No, dah aku nasi amai ya Jesus ni. No, dah saya alu alu ye wine wine pambu muna, no alu ye saya ada dah muzak. Jom sebab itu apa sih lama, ke iye nyai, no nyai joshi lama. Jadi asalnya, separation anxiety ya cawla kena la ayuh lagu sabiro, bayu ayuh itu ada sura, tahun ni dah ayuh lagu itu ada. Tahun ni lagu sura, no kalau yang ni jawai, tu nala dah lami, ame pin dua le, cendam pin lami dah wabau lami. Tapi tahun ni siapa tahun pin dah wabau, tu saya ni mah belutin, ngau tahu apa belutin ano. Alah, lucu ye debong bau. Tapi cawul itu harus jadi dia keliru. Alah, kau ni orang ni apa di mana ni sahut cah ni dah belum pernah jangan cah. Nampu yang wah ha, ha keliru. Lambi dah dah wah dah hobi tena wah. Ha keliru je je, macam trauma wah bi no, jom biar mac. A trauma wah lu nyawa lah. Kau ni pesen ya, alah jadi kau nampu yang tuah. Cepat bi pian oh, alah kau ni. Mau apa yang tuah macam kau mula, a trauma wah bi. Cepat mac dah yang tuah bi lah. Tahu jangan lo malu ni no, tahun ni siapa yang ah keliru dia bawa apa pilih? Alon, nunya alon ni no, dekai payang payang ni, ni ni mah jangan lo mayabu. Tahun ni mula macam zaman, eh tahun ni siapa bama tua macam ni, tenu mayade. Eh cuma balu apa macam, cia apa, gayusa apa, dah belok. Tahun ni jauh masa ten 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 naik depan depan. Tahun ni siapa yang macam ni sah dia, gayusa, ni dah biar. Jinjin na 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 kuna biar jual lo attachment ni, bondi ni, kong kong lo, ala tu ye tahun ni siapa lo membai. Tapi jual lo kuna, no tu ya bi. Tapi mu jual lo ka, no di development ye jual lo, no development sebanyak tu ni ni jual lo concept tu si de object permanence po, no dah kuna lo balas lo, jual lo mami ni nang do lebe si ni ya ya tu. Tapi kuna balas lo kuna lu sesi de macam de. Di anxiety over jono lo diga solo jena, no niya dole be si ni de tu esai tema, jawab tu dek hubu boma, no tu ye jono tu e dah ni de iya, no che ni de iya dek hub, tau jono lo tu abi do tu iya. Ada kuwa self concept ni personal identity. Di akhiri alung ah bau pian tu ara le, social and emotion development tu ara no. Social emotion development dia itu lalu mian, no? Padahal mana tu am le, so attachment and bounding itu am. Tu nak tu am itu kuah self concept and personal identity. Dari itu kau ini social ne emotion ne kau bi, dari makau ini social emotion makau mudah. Very simple, no? Kalau jangan loga self concept and personal identity macam lo bantu esro. Kalau itu awie self concept and personal identity ya, tuah tak kuah tak kuah cai ni jasa tu ya, no? Mana le esro? Quality of parenting. Kalau dia awie kena unne kalari ma, miba ye tenjang mu ye tuha. Kalau dia awie tu go tu mienye amien, tu go tu pompo muri ne tu awi chasen ne dago tu yade. No, di mana lu apa tu tu? Di young people ne adults di bo. No, tercah tu rego tiga awn luda de tu re yazu dahari. Jila ni kama lunge ni, tapi cakap ayuh ayuh kita luji ni, yazuin mule culon ni. Air luri gol ni lelaki ye ni, bahdu ya le suror ni. Tulu hal ni kelibu arung hal ni negative experience ni, kanza gaya ni ni, tulu mana self concept gara poor pihat ni ni. Self concept poor pihat keliru, jila ni yazuin dah pihat ni. Yazuin mule culon ni. Tulu bahagoh tika najin aw, luter de tulu. เพี้ยลาเด้อเด้อแต่ส่วนเองไอ้ที่เซฟคอนเซ็ปต์มันมาเนาะรู้อะไรเชียวเพเรนติ้งยังไม่เพี้ยนะเนาะจังเราตัวอย่างเลยแต่เมื่อไซโคโลจิสต์เนี่ยเล่าอะไรเข้ามาเนาะโซเชียลเนี่ยอิโมชันเนี่ยวุ่นวายลูกอ่ะพลุ่มยูเดเวลลอปเชียงเนาะลงมาเลยสุรากูไซโคโลจิสต์เนี่ยมีอะไรจีจังเราเล่าอะไรเข้ามาทารีกูจังเราตัวอ่ะบิดอตัวอย่างเนาะแต่ยังบุเซฟคอนเซ็ปต์เนี่ยเป็นเนี่ยไอ้เนี่ยที่สุรากา Tukodu yusare yusa. Umakuna biolubo. Mibaga kaumunzwa tenjau ne
အမြဲတမ်းလဲသူ့ကိုချစ်ခင်မြဲအရာပြတဲ့အခါမှာကလေးကသူ့ရဲ့ concept ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ငါဟာချစ်စရာကောင်းသောသူဖြစ်တယ်တန်ဖိုးရှိတဲ့သူဖြစ်တဲ့ concept ကဝင်သွားတယ်အဲ့ဒီ concept ဝင်သွားတဲ့ကလေးကကြီးလာရင်ရာဇွေးမှုလုပ်စရာအကြောင်းမရှိဘူးဒါပေမဲ့ငငယ်ကလေးကအပြစ်တင်ခံရတယ်အယိုက်ခံရတယ်စိတ်ဓာတ်ရရတဲ့ကလေးကကြတော့ self concept ကငါဟာအလကတန်ဖိုးမရှိဘူးဝင်သွားရင်ကြီးလာရင်သူများကိုထိခိုက်အောင်လုပ်တတ်တယ်ရာဇွေးမှုတွေလုပ်တတ်တယ်အဲ့ဆက်ဆက်မှုကျွန်တော်တို့တွားပြီးတော့တွေ့ရတချို့ဆိုအိမ်မှာရှိတယ်လေတချို့ကဘေးရင်ယုံတာလေပထမဆုံးကလေးဘယ်နေ့မမွေးရအောင်မကောင်းမစံနေလို့ပါလို့လားကြံဖန်အိမ်မှာတွားမွေးတော့နောက်ဖြစ်ရှင်တော့လေသူ့မွေးပြီးမှစီးပွားရေးရတယ်ကြကျမ်းမာရေးရတယ်ထိုးစင်းဆိုအလကားနေကလေးချိန်စဲတာလေနေမွေးလ
ไอ้คลียาจีลายยาสุดาผิดตัดยาสุดาเส้นไม่好รู้มายันผิดเลยละမျိုးเนาะလက်ရင်น่ะဗောသူမျိုးထိကိုက်အောင်လောက်အောင်มาเจနေတဲ့ခလေးမျိုးဖြစ်လာတတ်တယ်เนาะဒါကိုကျွန်တော်လို့တွေ့ရနောက်တစ်ခုကကြတော့ moral development ကလေ social development ရဲ့အရေးကြီးတဲ့အစိတ်အပိုင်းတစ်ခုဖြစ်တယ် No, moral development. Alors, the moral ne pas de development jaro. Clearly, ga, the cha clearly ne luji de abu mu tu a le la. Moral tu a jin zai da pun piu jin a le social emotion ne ma pare no a la jin a lo. Tato clearly a jin zai da kang mu tu a ga bau ti a me so clearly ha the cha clearly abu mu le la tong da de luji de ye abu mu le la tong da dao jong tu a tu ya le. Pina kama tu a ba le su do no. The pi pi ne အမှန်အမှားကိုပိုင်းခြားတဲ့စိတ်ကအော့ဘဇာဗ်လုပ်ခြင်းကရတယ်။ကြည့်ဒါဆိုအိမ်မှာစဉ်းစားစရာကောင်းတာကမှားယွင်းတယ်လှုပ်ဆောင်ချက်ကိုမှန်တယ်လို့ကလေးတယောက်ကယူဆသွားမိရင်အဲ့ဒီမှာဒုက္ခများပြီလေ။နမူနာလွယ်အောင်ပြောပြမယ်။မိဘတွေကလိန်ပြောတယ်။လိန်ပြောတာကိုပဲကလေးတယောက်ကလိန်ရလိန်နာမှန်တယ်လို့ယူဆလိုက်ရင်အဲ့ဒီကလေးရဲ့မော်ရယ်ကောင်းစရာကြောင့်မရှိတော့ ဘူသားမှာပါလင်္ကာမချောလိုက်ပါခလေးရှိချပြီးလုံနေကြတာခလေးကအဲ့ဒါသင်ပေးနေတာခလေးရောအဲ့ခလေးကမော်ရယ်မှာကျွန်တော်တို့ထိသွားတတ်တယ်နော်ဒါကြောင့်မို့သူကမော်ရယ်နဲ့ပတ်သက်ရင်ခလေးကပတ်ဝန်းကျင်ကသင်ယူတာပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့လူကြီးတွေရွယ်သူတွေနော်မိသားစုဝင်တွေကိုကြည့်ပြီးတော့သူတို့ရဲ့လုပ်တဲ့အရာပေါ်မှာသူကဘယ်ဟာကတော့ပြန်မှန်တယ်ဘယ်ဟာကမှားတယ်ဆိုတဲ့အသိစိတ်ကတ
ကောင်းမြတ်ဆိုတာကအမှားကိုအမှန်ထင်တယ်အမှန်ကိုအမှားထင်တယ်အဲ့လားဆိုရင်ပြဿနာပဲ။နောက်ဒီရွယ်မှာအရေးကြီးကအမှန်ကိုအမှန်လို့သိရမယ်အမှားကိုအမှားလို့သိပြီးတော့ဖွင့်ပြလာရင်အဲ့ကလေးမော်ရယ်โอเคလာတယ်။ဒါဒီရွယ်မှာကြောင့်မော်ရယ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အရေးကြီးတဲ့အပိုင်းเนาะ။နောက်မော်ရယ်ဖွင့်ပြဖို့အတွက်ကျွန်တော်ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့အားပေးမှုတွေကျွန်တော်လုပ်ရမယ် reinforcement လို့ခေါ်တယ်။တတိယဘက်ကကောင်းရင်လဲဥပ္ပကမပြုတ်ထားဘူး။စိုးရင်လဲဥပ္ပကပြုတ်မထားပဲနဲ့ကောင်းရင်လဲကောင်းတဲ့အလျောက်တုံ့ပြန်ပေးတယ်။စိုးရင်လဲစိုးတဲ့အလျောက်ပြုတ်ပြင်ပေးတာကို reinforcement လို့ခေါ်တာ။ဒါဆိုအဲ့ reinforcement ကိုကလေးဘွားတွေကလုပ်ပေးခဲ့ရင်အဲ့ဒီကလေးရဲ့မော်ရယ်ကမကောင်းစရာအကြောင်းမရှိတော့။ဒါကြောင့်မလို့မော်ရယ်မကောင်းမင်းနဲ့ကြီးလာတော့မော်ရယ်မကောင်းတာပေါ်လာတယ်။အခုမှသွားပြင်တချို့ကိစ္စသိနောက်ချသွားတယ်။မလွယ်တော့ဘူးကျွန်တော်ပြောမှာ။ဘာလို့တော့သူနှစ်ပေါင်းများစွာအခြေခံခဲ့ပြီးပြီ။အမှားကိုအမှန်ထင်ပြီးတော့အမှန်ကိုအမှားထင်ခဲ့တဲ့နေ့တွေသိများသွားပြီ
mu kong kong ti dwa bi. Pya pya ta ta go ti dwa bi. Do do? Han sang me han sang shi de. Bao zo han sang jin ya man ne lo. Nghe bo wa de ga ne bao miya zwa suay lan ge la. Khu ma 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 mu zwa ti wa le chay ma. Ti bin ti nya do le. Tu ye a biu mu go biu bin jin ha. Ma ta suan ay no. Khat wa bi jato. Tamo kalibu wa ma de ga. Af man ne af ma go lu ji ga.
yomachane. Amago, a mamalone. Amango, a mamalone, cocale more a gongziji. Amango, a malolo. Amago, a malolo. Kalego, mawi and biro, so swept it in me as well, and me bago and pian down my mulu. Alaga, a man, a man, and door. Again, me bago, a malo de, biro paw, whatever, no, maho bubo. Uma tabaro, oh, najo, which I want cosa ware. Allow Kalu da so, and Nicosa amala. Maho bu, monisari, and Amalina, and my char. Now, my dear, my young Sara. I got up, I let me by the median sound. Kalamu in county. Kalima tabi. Now she do Luigi Lare, a little baby aloma. A malo be median sound, your mother. Did I like my issue? Don't be wing come. No dark Kalia, moral at that. A ye gee there, a bind the cooch and all low, Pieter Sura, the yam, and all that ye gee. ကျောင်းကျောင်းဒီမှာအကျန်းဖတ်တဲ့ဘာညာဆိုတဲ့ဒီလိုပဲပေါ့အကျန်းဖတ်ခြင်းကမကောင်းဘူးဆိုတာပြောပြရမယ်အကျန်းဖတ်တာမကောင်းဘူးဘလို့မကောင်းလဲကျွန်တော်ဒါဟုတ်တဖြည်းဖြည်းသူ့အရွယ်အလိုက်နားလဲနိုင်တဲ့အရွယ်မှာကျွန်တော်အစဉ်အဆက်ရှင်းပြသွားမယ်ဆိုရင်နောက်ဆုံးဟလာတသေးသေးသိနားမလဲနိုင်တဲ့အရွယ်ဆိုခဲ့ရင်တော့မှအကျန်းဖတ်တာမကောင်းဘူးမှားတယ်ဆိုတာကတော့အရင်အထက်တာမကောင်းတော့
chede, ain lai ho kalia la kore, ma kore wudua, ma di jian sound, ala a jam patchin way. A jam patchin, a day upon a mi aishi, no, ludi yong, miasan toji, a jam patchin. Ludi yong, ma ti mammy loda, a jam patchin, a mi aishi, no, a jam patchin, ma, jam a jam patchin the balule, go to lay, mobu mo. Daga to a loa physical a jam patta. Emotion a jam patta, mi aishi. Now ludi yong, ma ti mammy loda. Lure go name cha, cho name, be sasana, a jam patta, eh. No, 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 Do Miama go, Zagala, Biora go, Biamma Bioin, Made Suragaro, Yaita lie. A day they made the Hello, Yaita and Gila, Ludion and Maji Mele, Labioin, Biam Bio that day. Mahoy and Maji Bio only. Joshi, really? Nangin is I Nala. Maji Lu Bion Bio, the Pelu Biola. I like a count and Mujimo. Nangin, I don't know that sign, and not out, you know, to Yale. More. แกกูน้องซ้องอัจฉะก็တော့ကျွန်တော်တို့ကုညီတတ်တဲ့အပြုအမူပရိုဆိုရှယ်လို့ခေါ်တာကုညီတတ်တဲ့အပြုအမူမှာကြတော့เนาะဘာတွေကျွန်တော်တို့တွေ့ရလဲဆိုတော့ကလေးတယောက်ရဲ့ တခါတည်းရန်သူမျိုးကိုကုညီရင်းနဲ့ကိုကိုယ်တိုင်ထိခိုက်နေတာတော့အရာမျိုးလဲရှိတတ်တယ်ဆိုတာလဲသင်ပေးထားတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကလေးကငယ်တဲ့အရွယ်မှာတိတ်နားမလဲတော့တခါတည်းရန်ကုညီတာကောင်းတယ်လို့ပြောတဲ့အခါမှာမချင့်ချိန်ပဲနဲ့เนาะအတင်းအားမဝင်ကုညီရင်းနဲ့ဒုက္ခဖြစ်သွားတာမရှိတတ်လို့။เนาะဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်ကကုညီတဲ့အခါမှာလဲကျွန်တော်တို့ကတချို့အရာကเนาะကိုယ်ကိုပြန်ပြီးထိခိ
ဒီကြောင့်လို့ကဒီအစ်စထရင်းပေါ့နော်အစ်စထရင်းပြီးတော့ဥမာဆိုရင်မီးလောင်နေတဲ့အချိန်မှာ တို့တပည့်ကျွန်တော်တို့ကဒီအစ်စထရင်းပေါ့နော်အစ်စထရင်းပြီးတော့ဥမာဆိုရင်မီးလောင်နေတဲ့အိမ်ကရင်လူတယောက်ကိုသွားပြီးဆွဲထုတ်ရင်ကိုကိုယ်တိုင်လည်းမီးလောင်တန်ရရတဲ့ရက်စက်မျိုးကိုရတတ်တယ်နော်ဒါလေးတွေကကျွန်တော်တို့ကသူကလူကြီးအွယ်မှာတော့ဒါသင်ဖို့မလိုဘူးဒါပေမဲ့ကလေးအွယ်မှာ moral အတွက်
Hala, no, lute kama, no, tu ni ne tu lo jine ayoko weme sa, lute ayamu. So daliri ajon luga, no, example ni ane ne kalego, prosocial ne pada ingengere ya daliri ajon luga tembiyar. Tahu ajon luga, kalede yaupi de kama, luo kuni jingo, luji pi ma sa de ne soi naujar. Kalebo amare ga kuni dare abu moten jarre. Dodo, Eddie Matamaja the Kuka, Kale, Boa, Pide, a duet, Namale, Pamle, and a Kunia, so be so saloma as who are. Uma the Kutabaro, no? Hala, a mother of Kales or a man in there, Mibaga, no, Smashuri, Muritania to Tidale. Kuni then, no, I should tell a gown at Piracamate, Mibala Machia Kamato, Point Biro, Shima Signature, you will pop it at a better than Ali. Better than Damala. But that's clear to Mabancha da Bule. Tu ada design belakang tak mahu sih tu mesti ulah, cuma berapa? Tu dia terak kau ni tu, pasal aji dia tu mahu kau dah boleh, cuma berapa? Alah kah mal, tahu jangan luar pro social mah, kelabu amari ada tenyar, tenyar kah mal eh, ubah mal ini ni, laut ini bermana ini ulang hiung bijak tenyar. No, dah jangan luar tu luar tu akan ada mahu buno, tu aje alai, jangan luar tenyar ni ayamyo. Tahu umat apa lo, alukan lari aluteh. Belau teh deh leh, kalau leh pesan pihak deh dala, kau wah, pesan pihak bi, apa sahaja tu leh teh, bi tu dua teh kain dala. Tu tu ada pesan pihak macam mau deh bu, no, kau wah lejen baby lo, dilo lejen lo tua ini, tapi dia dupain cah deh. So dah pro social ni pada deh apa, lo ada, do do, side fm macam pi aw, caca nana sih biar dah bi lo, tontai ame, pro social di, moral adua ba, atau gubu deh, asai pihak jono lo pihak deh, no. Ro, dah ro, tina gua haro jenol kunalu, dah si ya gua bawa, dah ro gua aku papu ba, no, sosau deh malay pare, dah ro ni ayu alai, ku jenol piola yai lepi ambil cumi bar, sasau ni ti dua kue bi dah ro, gua ro si ya cumi piola, ro jenol naupa gua ro mesi bau, piye, no, di tina tu selai tu ku jandi dia social emotional piala, dalam social emotional development ma, no, self directing, dalamu imaginative play bo. Self-directed soal, kau aneh kau, no, dah kau aneh kau boleh dah balut deh leh sura, kau aneh kau dah jenol lu pampiat deh, no, sekurangnya pompa biru kezare ya, kelihatan awak social emotion mah ye je, no, tu aneh tu, tu lu balut mewah tu kezare kau mah kezare ni bo, no, kezare mah ya liri kau tu aneh tu, no, tiada jenazah leh hamil, dan ni ni awak yau lain tu aneh tu jenol payah me, tapi ni leh cai marah kau ayuh web biar. Kuna lu ayam ni luna tu wa makhuda diri aje. Nenek cila abis sura kadi iyalah ayam abis tu lu kezam ni, tu lu bayang tu lu senjam besi. Kezam ni asal lay mati bini no aku no. Wairab wair bela itu tu wa tu tu asen slow besi. Nada coto jono si je lu keliti de, hokian lu si je lu. No keliti de le, tezai tu adi tu wa tu cangkai besi. Ia macam lu tapi le. No, semua tu ni tu nai ni lu, kau tak cina berfaham le no keliya. Tapi me Tuan itu, ada yang lirik tu ni yang tu ni lah itu pihpih ni. Asal apa yang orang ni nak suruh ni? Ada yang alih hukum yaudi, hukum yaudi yau. Tapi pihpih tu ni okay lah ni. Tu tak ada kelia. Tapi orang tu dah bila. Tapi ya tu ya bah self right ini imaginative play bo. No kezare pon sana. Now kelir yang kacau nolu ka. Kezare kamera tu bahaya tu lo. No di tu lo ya kezani, tu lo ya kezare pon sana. Kelir ya tu lo bahaya tu lo. Santai ti cuma sih. Tahu jono anda yang mesin dia kezani, anda yang mesin ya bi. Tuh mana tuh kezani, kalau cincin cincin pukang soalnya kama, wen bi siayi melon ni. Tapi coba sih dali, kalau jauh wen siayi dah luar dah. Di rumah luar udah mar eh. Ayuh di rumah saya, udah kulit asal ni. Di rumah bu, dah di luar mar eh, luar luar. Dah tuh mana tuh social emotion, tuh emotion ni, tuh tuh segulen ni. Agak itu agak yang tuh orang yang soal ini social barah bo. Tapi orang yang soal ini tuh emotion barah. Tapi tuh orang ni tuh tuh senja bi, tolo tolo show lo jin lah. Malah tuan membiarkan lah, biar dia masih. Tuan itu dah tuan itu santai ni biar tuan ini bangsa, no? Coba le, lah, biar Lucia jinnya saya masih dahule. Malah ni dia tuan tu masih dah selalu melayule. Lucia saya masih wenser bela dah, lah, kau kaisan bawa. Kalau tuan saya sihat tuan santai bersih tuan. No, dah tu tapi biar so ini le tu dah balik. Sosialnya emosi itu tenjau, tenyu ni le, jangan lu bangsa tak kuda lempir deh. No, dah tu jangan di ni. Social emotion development tak kurang ni dia bidang. No, dah jangan lupa
now the binocular motor, not to know, who twice the alleged she did or not in it on the other to get beyond Manila, the alleged archi de Kama, Malava Menina. No, Manate, I'm my beyond John Dino Piamalo Sinsare. Then we met Pia Naga, now the Bagala John Lua Piamali. No, I also know Matuba, now to what, but I might not the Kupiamlo, Manavan Pia be my nigging Lamalavo. I also Korokan Lambo, Matura also, you are. เนาะตัวมันเทียจนเนาะဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ညနေတပိုင်းတော့เนเน่ဟိုဟာဖြစ်လိုက်မယ်ဗောကျွန်တော်စဉ်းစားလိုက်တာအောင်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်เนาะမေးစရာရှိတဲ့မေးခွန်းလေးလည်းမှတ်ထားပေးဗောနောက်တစ်ပတ်မှာတော့ကျွန်တော်တို့သွားပါမယ်เนาะအားလုံးတော့ရှင်းပါပါเนาะအကောင်လုံးကကျေးဇူးပါတပါပြောเนาะအပတ်စဉ်လာပြီးတော့ကျွန်တော်မှတ်မိတယ်လူတွေရှိတယ်အများသိနေရတာเนาะတကယ်ကိုအရင်ကျေးဇူးတင်တယ်ဘာလို့နားတော